נאכאמאל. Welcome to another episode of Positivity. I'm super excited, יואלי, צו זיין דא מיט דיר היינט. We're good friends, we know each other for a while. We have something in common אז אונז זעמיר ביידע אביסל אין די public eye. So I'm very very excited to bring you on. קודם כל וויל איך מאכן א shout out to the sponsor of this episode, Piece of Cake. קענסט די פינקע trucks? ווען דו גייסט צו א חסידישע געגענט, you see these trucks. איך מיין דו קענסט אויך, איך גיי נישט mention זייער נעמען, מ'קען יא mention actually, קענסט קענסט דוב? A friend of, a friend and a supporter of Jewish content, דוב בלייך, א גוטע איד, און ווי מ'גייט זעהט מען trucks, איך ווייס איך רעד, Piece of Cake, ווי דו גייסט זעסטו trucks אין היימישע געגענטער, so זיי טוען moving און א bunch גוטע זאכן, from big to small piece, and it's like a piece of cake. That's idea. און איך גיי מאכן א זאך. פאר זיי איז עס גארנישט, א piece of cake. If you mention this podcast, we're gonna send you a piece of cake. But so, back to you יואלי, I'm excited to have you on. די ערשטע מאל וואס איך האב עס חדש אז איך בין די ערשטע מאל אויף א פאדקעסט. Oh wow. פאר מיר איז עס אזוי ווי מער excited, איך ווייס נישט אויב דו ביסט עס יעדן טאג, אבער פאר מיר זעסט ווי excited איך בין, אלי? יא, you're very excited, און איך האב הנאה, איך feel ווי ביסט זייער calm און present און grounded היינט, און people, די אינטערעסאנטקייט פון די פאדקעסט איז, people want to hear your story. זיי זעען די status, דו מאכסט זיי לאכן, I think you're one of the most famous in terms of like celebrity, א icon ביי כלל ישראל, but people don't know much about your story. So, יואלי, take it away. So וואס איז דאס? איך בין אויפגעוואקסן א וויליאמסבורגער יענטע, איך בין אויפגעוואקסן אין וויליאמסבורג, געגאנגען אין ספינקא חדר, ס'האט זיך צוגעמאכט אין כיתה ז', מ'איז אריין פון ספינקא צו סאטמאר, ס'איז נישט געווען קיין GoFundMe, ווי האט מען עס צוגעמאכט, און ס'איז נישט געווען די צייטן ווי GoFundMe, ס'איז נישט געווען קיין געלט, ס'איז נישט געווען דעמאלטס די GoFundMes ווי יעצט, און אלעס, מ'איז אריין אין סאטמאר, צוגעמאכט די חדר, אזוי ווי לב טהור, כמעט ווי לב טהור, אבער ס'איז נישט געווען אזוי ווי דאס, ס'האט זיך צוגעמאכט און יעדער איז געגאנגען אנדערע פלאץ, חברה איז געגאנגען קיין שאפראן, איינער געגאנגען קיין דאס, life move on, איך גיי, איך בין 16, 17 יאר, איך לערן אין סאטמאר. רגע, אין חדר האסטו enjoyed חדר, you were a famous kid? ניין, איך בין נאר שטיל, רגע. האט מען דיך גערודפ'ט? ניין, ניין, ס'איז נישט געווען. Just a regular life? Regular life, ס'איז געווען א What did you enjoy doing as a kid? אין חדר? דו ביסט regular אריינגעפיט אדער דו ביסט געווען שוין דעמאלטס creative און unique און different? יא, איך בין נישט געווען אלעמאל אין די גאס, כ'האב טרייט נישט געכאפט קיין פעטש פון די רבי, יא, כ'האב מיך behaved, האלא. מ'האט געגעבן פעטש? כ'האב behaved, כ'האב איינמאל געכאפט א. But דו האסט באקומען פעטש? יא, ניין, ניין. And did it bother you? ניין, ניין, קיינער נישט געבאדערט, קיינער נישט געבאדערט, כ'האב נישט געמאכט קיין פראבלעם פאר קיין דאס. So אין חדר בין איך נישט געווען קיין, איך בין נישט געווען געבוליט, איך בין נישט געווען, איך האב ווי איך בין געווען גוט מיט יעדעם איינער, איך בין געווען אזוי ווי, אזוי ווי איך, דאס. בין איך אין חדר, we moved on, איך בין אריין אין מאנרא ישיבה, איך האב געלערנט אין מאנרא ישיבה, but איך בין אריין אין buffing, וואס איז געשען דארטן, איך בין אריין אין אויסהערן, און מ'האט געפאלאוט אביסל baseball, איך פלעג גיין צו יענקי געדי, איך פלעג פארן פון מאנרא, און זיי האבן געהאט פיר. און דאס איז געווען א עבירה, מ'האט געמעגט גיין דארט? ניין, ניין, ס'איז געווען א גרויסע עבירה, מ'האט געדארפט תשובה טון. און זיי האבן געווען געספוילטע יענקי fans, זיי האבן געהאט אין 1998, 99, און 2001 זיי האבן געווען געספוילטע יענקי fans, פיר יאר אין א צי האבן מיר געהאט baseball, World Series, מ'האט עס געוואנען, מ'האט געפאלאוט דאס, but כ'האב געבאפט שומרים, מ'האט געוואנען אריין אין buffing, כ'האב אויסגעהערט א שומרים, כ'הער אויס הצלה, ווער ס'קען צו הערן, איך הער אויס, so איך ליג אין דעם, איך buff, יא, but כ'האב אלץ געכאפט pictures, איך האב זעקס זיבן albums אינדערהיים, און כ'האב developed pictures, כ'האב developed, developed, דו ווייסט מיינט די גוטע picture פלעגט זיך אלץ פארברענען, די גוטע picture פלעגט זיך פארברענען, ווייסט וואס דאס איז א פילם ס'האט זיך פארברענט די גוטע picture. Why did it burn? וואס הייסט? ווייל איך ווייס די מאשינען אסאך מאל די מאשינען. אה, so האסט נישט געוואוסט קיינמאל. נישט געוואוסט קיינמאל, כ'קען שוין וועם צו רעדן. Once איך בין אנגעקומען אין א, עפעס כ'האב פארגעסן צו זאגן, איך ווייס, קענסט ניין, ישיבה. ישיבה, וויאזוי איך בין אנגעקומען צו די social media דאס, איך בין אנגעקומען צו WhatsApp, איך בין אנגעקומען אויף WhatsApp האב איך געזען, איך בין אנגעקומען שפעט גראדע, נישט, ווייל איך טוה שוין. א רגע, נאך ישיבה, what happened נאך ישיבה? ישיבה? סאטמארע ישיבה ביסטו געווען? סאטמארע ישיבה. אין וויליאמסבורג? צוויי, מאנרא, איך האב געלערנט צוויי יאר אין מאנרא, און איך בין אריין 2000 בין איך שוין געווען ארויס פון ישיבה. 1998 ביז 2000. און דארטן בין איך געגאנגען, איך בין אין 2001 איך פלעג באפערן פאר שלום, אזוי ווי איך, מען זעט מיך ביי חתונות כמעט אסאך מאל, ווייל איך גיי fundraising דעמאלטס פאר מיך פאר מיין טאש, שיבת מיר און פאר שיבת טאש. פאר די מוסדות. יא, פאר די מוסדות, איך גיי נאר צו איינעם וועם איך קען. אויך גייט א מענטש איינער צו א חתונה וועם ער קען. און פון דארט איז געשען, און פון דארט בין איך. So האסטו געבאפט שומרים? כ'האב געבאפט שומרים, ס'איז געווען אזוי ווי א, אזוי ווי, ס'איז נישט געווען קיין קול מבשר, ווי האט מען געוואוסט די נייעס אין וויליאמסבורג? כ'האב דיר געזאגט, מ'האט געבאפט, זאג מיר ווי די local אידישע נייעס איז דא א פייער, מ'איז אמאל ס'איז נישט געווען קיין קול מבשר ס'איז נישט געווען קיין קול מבשר. So אויב ביסטו געווען הונגעריג פאר נייעס, gossip, and you wanted distraction, ס'איז נישט געווען קיין WhatsApp אפילו, so אויב you needed action האסטו געפאלאוט די ראדיא מיט דאס. און יו מיט דאס, so בקיצור מעשה, איך מוז, ס'איז נישט געווען קיין cellphone, ס'איז נאר געווען beepers, און move on, let's move on to the, וויאזוי הייסט עס נאר די, so פון דארט זענען מיר געגאנגען, so ס'איז אנגעקומען social media, עס קען גיין פאר די back, עס קען אריין אויף איינמאל, ס'איז אנגעקומען social media, כ'האב געזען קיינער שיקט נישט ארויס קיין ווידיאו, random videos. מענטשן זענען, כ'האב איין טאג, אה, כ'האב איין טאג געזען ווי איך קען שיקן א ווידיאו, איך בין אליין, כ'זע איך קען שיקן א ווידיאו פאר די גאנצע עולם, יעדער, יעדער זעט עס, די גאנצע group, ס'איז נישט קיין status. און איך געב א שיק ארויס א ווידיאו פון מיך, און איך האב, יעדער זעט מיך, איך האב עס גאנץ ליב געהאט, I love it. איך האב נאר מיך ליב אויף picture, איך האב ליב. היינט האב איך ארויסגעלערנט, איך האב ליב, איך קען נישט קיין שידוך, I'm sorry פאר דעם, אז איך, אפילו any picture וואס איך זע אויס, אזוי שיק איך עס ארויס, אזוי איך כאפ די moment, איך שיק עס אזוי ארויס. און איך האב אנגעהויבן ארויסשיקן סתם דעמאלטס פון שלום calls, הצלה calls. ס'איז נאך נישט געווען די זאך ווי גיין נאך געלט, די חתונות און די אלע מיני דאס. און צום סוף, און hi hello יעדער איינער, און צום סוף, און צום סוף, און אזוי האט זיך עס, פלעג איך גיין דא דארטן צו certain פלעצער. און צום סוף איז געווארן א ביזנעס, מוסדות, פארוואס איז די, וואס איז געשען אין די מוסדות? נו. אה. So according איך זאל נישט גיין דארפן גנב'נען געלט פאר די זאכן וואס איך טו, איך בין געווארן introduced צו א זאך וואס איך האב נישט געהאט קיין awareness, איך טו, איך וויל ארויסנעמען, לאמיר עס רופן סמים. צו סמים, איך according איך זאל נישט דארפן גיין גנב'נען, מיין קאפ פלעגט לויפן איך זאל וועלן גנב'נען. איך האב געוואלט ליכטיג גיין גנב'נען א פושקע פון א בערזל, איך האב מיך אנגעטון און און. איז געווארן ערליך? ניין, איך האב נישט, איך האב נישט, ביי מיר איז יעדער, שוין, איך האב אנגעטון לכבוד הצורך פרנסה, איך זאך קען גיין מיט די. און basically וואס איז געשען איז, איך האב די מוסדות, דאס האט זיך געגרינדעט די מוסדות. Basically what you're saying איז, אין אנדערע ווערטער אויב איך פארשטיי correctly, אז דו האסט decided דו טוסט אן דעם הוט און רעקל, דו גייסט גיין צו שמחות און משמח זיין מענטשן, אין exchange אויף באצאל מיך, באצאל מיך פאר מיין presence, באצאל מיך פאר מיין, באצאל מיך, העלף מיך לעבן, because my presence is my career. ווי איך בין, דאס איז מיין דזשאב. מיין דזשאב איז אז איך entertain מענטשן through my presence. So אויך די מענטשן איז דאס איז איך גיי צו א פלאץ און מענטשן זאגן זיי ס'מאכט זיי לאכן אויך somehow so ס'מאכט זיי אזויווי ס'מאכט זיי אזויווי ווייל אלי דו זאגסט אסאך מאל א certain ווארט און מענטשן love ן די ווארט ווייסט די מענטשן יעדער קענסט זיך מאכן מענטשן WhatsApp ן דיך צוריק אריין די מענטשן מאכן די דאס און איך הער עס א גאנצע ווען איינער זאגט מיך עפעס אזא certain דאס איך שרייב עס צוריק you welcome שרייב איך זיי יעדע זאך מענטשן זאגן מיר אסאך מאל יא ליב זאכן אסאך מאל נישט but איך שרייב זיי you welcome ווייסט אזויווי thank you so איך גיי צו אויך צו א דאס, און מענטשן זאגן מיר אסאך מאל די, און איך האב שוין ערלעבט מענטשן ווען דו וואקסט אריין מענטשן יעדער שמייכלט צו דיר מען hug ט דיך, זעלבע זאך, איך האב עס ליב באקומען האלא, kind of, אסאך מאל קום איך נישט אן צו חתונות, האלא, ווייסט איך איך בין stuck ערגעץ, איך בין stuck. און דו האסט עס ליב ווען מענטשן באפאלן דיך און מיט חיימו און what about these people that don't treat you like you're a human being? Because דאס האט נישט צו טון וויאזוי דו ביסט, ס'דא simply מענטשן וואס ווען זיי טרעפן איינעם זיי ווערן פארלוירן, so they just choose to push you אדער דאס, how does that make you feel? איך קען אסאך מאל הערן, איך קען מאכן מענטשן הערן מיר, so איך קאל אין די קאמפ דאס, so אסאך מאל איך זע א מענטש דאס, איך פארשטיי ווייל איך האב אויך נישט ליב אסאך מאל certain זאכן, but איך block עס ארויס, איך walk ווייטער, ווען איינער certain דאס, וואס איז, דו ווייסט די ווארט מען block ט ארויס, מען walk ט, מען קוקט נישט, מען דאס, מען רייסט ארויס די page, אדער איז דא א זאך וואס איך טו, איך האב מיך אויסגעלערנט, איך בין social אין די public eye, איך האב מיך אויסגעלערנט דערהייבן אז מענטשן זאלן מיך, איך הער אלע מיני ווערטער וואס מענטשן, איינער האט יא ליב, וואס אונז קען מען עסן, איך מיט דיר קען עסן א steak, דו עסט עס ליב האבן, איך נישט. די זעלבע זאך איז מיט א מענטש, ס'איז דא א מענטש וואס מענטשן האבן יא ליב, און מענטשן, איך האב געמאכט א ceasefire מיס, איך האב ליב יעדעם איינעם. But that's beautiful, but you ever push back, אויב if somebody is mean to you, or disrespectful, וועסטו אים זאגן האלא, איך בין א מענטש, respect my boundaries, or you let them step on you? איך walk אוועק, איך געב א זאג איך דארף number two אין toilet. ווייל איך וויל נישט מאכן קיין scene, כאפסט? קום שוין צוריק ווארט מיך דא, האלא. איך זאג אים איך try צוריק צו זאגן ס'גייט נישט, but. That's very sweet of you by the way, because I will push back, אויב איינער disrespect מיך. So איך בין נישט, איך וויל נישט הייבן קיין הענט וואס קען ווערן א scene, פארשטייסט וואס איך מיין? פארשטיי. אסאך מאל דאס, איך בין נישט קיין מענטש וואס הייבט הענט, טאמער איינער הייבט הענט הייב איך פיס, טאמער איינער אזוי ווי הייבט פיס איך לויף אוועק, טאמער איינער אזוי ווי disrespectful איך וועל אוועק walk ן ווייל איך וויל איך וועל עס נישט ליב האבן, ווייסט איך האב באמערקט אסאך מאל אז למשל לאמיר זאגן איך מיט דיר האבן יעצט א conversation אין WhatsApp, so איך ווייס, איך זאג נישט פאר א מענטש א זאך ווייל טאמער איינער וועט מיך צוריק ענטפערן כאפסט איך עס נישט ליב האבן לכאורה. So איך watch אלעמאל נישט צו זאגן פאר איינעם א שלעכט ווארט און און איך האב באמערקט אויך די זאך ווען מ'זאגט פאר איינעם א גוט ווארט באקומט מען צוריק גוטע גוטע you always get back the Attack him back with good זאגן זיי, hit him back with good, with kindness. Kindness. So איך פלעג גיין נאך געלט און איך בין עכט געווען דא צוגעשפארט, איך האב אלעס גענומען פאר מיר, עכט, ביי מיר נישט דא אזא זאך ווי א מענטש איז א קארגער. ס'איז געווען ביי מיר צוגעשפארט, איך האב נישט געגעבן פאר מיין קיינעם, ווייסט איך מיין אז ס'איז פאר מיך, איך האב מיך אויסגעלערנט צו געבן פאר יעדעם איינעם א מענטש א פינעווער, א יעדעם איינעם, איך געב, איך האף איינעם צו געבן מער, so אסאך מאל הערט מען די ברכות, ס'איז זייער אינטערעסאנט די ברכות, ס'איז א energy, איך האב באמערקט ווען איך געב, קומט אריין אויך, ס'גייט ביידע וועגן, און איין טאג אין די וואך איז נישט דא קיין penny, און איין צוויי טעג אין די וואך וואס קומט אריין, צוויי טעג אין די וואך וואס. און פאר וועם געבסטו? א רגע, פאר וועם געבסטו? פאר anybody וואס קומט צו. געסטו געלט? Anybody וואס קומט צו, נישט קיין חילוק צו ס'איז any gentile אנדערש. דארפסט watch ן זאגסט דאס אויף א פאדקעסט, צענדליגע טויזענטער מענטשן וועלן אנהייבן צוקומען פאר נדבות. $5. נישט מער און זיכער נישט ווייניגער. טאמער איינער זאגט ער דארף מער, קען ער זאגן קענסט צוריק, טאמער איינער דארף מער קען ער צוריק געבן די פינף. But אין די וועלט, אין, כ'בין יעצט געווען דא אונטן, יא, איינער דא צוגעקומען א מענטש דא, איך, דו ווילסט איך שיק דיר די clip, איך וועל דיר שיקן די clip. א מענטש איז צוגעקומען, he wants to come in, ער וויל זיך אנווארעמען, איך קען דיר געבן $5 צו קויפן א טייער, ס'איז נישט אין, ס'איז נישט מיין building. You're saying you felt like kindness is your middle name. יא, יא, so דאס, איך האב, so מענטשן געבן מיר, so איך געב ווייטער אין די. So זאג מיר די hit, דאס איז מסתם די פון די גרעסטע hit ן וואס כ'האב אמאל געזען. כ'האב דאס געקויפט special יעצט פאר די פאדקעסט, אלי. מיינסט אמת'דיג? יא, יעצט, יעצט האב איך יעצט געקויפט special, די האסט מיר געווארפן, איך האב עפעס א בר מצוה, און איך. ס'איז זייער שיין. ס'איז די אנדערע hit איז געווען געפערליך אבער. פארוואס? וואס איז געווען wrong מיט די אנדערע hit? און אויך איך בין פאר איך בין געקומען יעצט האב איך געטראפן קענסט Jason ער זיצט דארטן אין די grocery 16th and 40th ער זאגט איין מיט אלי וועבער קאלט מיך די אלי דארף איך דארף Jason ווארטן so בקיצור המעשה האב איך געקויפט דעם געלאפן קויפן דעם hit. פארוואס דארפסטו אזא גרויסע brim אבער? So די איך האב ליב ברייט ווייל ס'נעמט מיך איבער. So איך האב למשל א גרויסע שטריימל, איך האב א שיינע ברייטע שטריימל, ס'נעמט מיך איבער גרויסע גלעזער, איך פלעג אמאל גיין אויך מיט קליין, איך פלעג גיין מיט קליינע שטאפן, קורצע רעקל, מיט דאס, so לאנגע, אזוי ווי א לאנגע רעקל, לאנגע דאס. וואס איז טאקע פשט פון די רויטע גלעזער? איך האב עס אנגעטון איין טאג, מ'קען ניטאמאל ארויסזען. מ'קען כמעט נישט ארויסזען, יא. So די רויטע גלעזער איז, איך מאך נישט די אלע שיינע lights מיט די אלע קאלערדיגע colorful, ווייל איך. So פאר דיך זעט שוין אלעס lights. יא, איך זע דאס, איך האב געמאכט אביסל אויף די גלאז, איך האב סתם איינער מאכט א שמחה, איך מאך נישט די שמחה, ממש. זעסטו אלעס. איך זע אלעס אביסל איינס, ס'איז סתם אויף א שיינקייט. יא? סתם פאר שיינקייט. איינער האט דיך געקויפט למשל די גלעזער, ווייל דאס איז א Patek, וויאזוי הייסט עס? Philippe? Patek Philippe? PPP, ניין דאס איז מיין חבר, דאס איז א company, Envision. Okay. באקומען עס פון Envision, hi. דאס באקום איך פון Envision. It's very nice. יא. It's unique. האסט אפאר? יא, so איך גיי אריין יעדע שטיק צייט פאר. אין דיינע רעקלעך האסט א בלויע, האסט א גרינע, האסט שיינע רעקלעך, היינט איז גאנץ simple רואיג, but דאס איז אויך זייער שיין. So G&G ארויסגעקומען מיט עפעס א נייע מין רעקל, זעסט דאס? Okay, יא. G&G, דאס איז יא, so. און ווער געמאכט די גרינע מיט די בלויע? גרינע איז געווען פאר מיין חבר שלום אייזנער, איינער שלום אייזנער, א שטילע אינגערמאן, ער האט געמאכט בר מצוה, so איך האב אים געזאגט איך וויל א suit וואס match ט מיט די טישטוכער. און ס'איז געווען גרין? יא, ס'איז געווען גרין. Where did you make the suit? Fendi. Fendi? יא. So כ'האב אריינגעבלענדט, פינו, פינדא, Fendi, פינו! כ'בין אריין צו די פלאץ דארטן, און כ'האב געזאגט ס'זאל match ן מיט די טישטוך. זיי זענען איך האב ליב צו טוישן colors, ווייסט אזוי ווי ארום change ן, איך קען אסאך מאל גיין אויפן גאס, און מענטשן זאגן חיימ'ל דו גייסט שוין מיט די זעלבע וועש פאר, איך זאג גיב מיר דיין credit card, איך קויף נייע קליידער, איך קויף נייע קליידער, איך קען, איך פלעג אמאל טוישן יעדן, ווייסט ווי איך רוף עס ביי מיר, איך ווייס נישט ווי אנדערע רופן דאס, יעדער קען מיך רופן, איך רוף עס הייסט multiple souls, multiple נשמות, יעדן טאג decide איך עפעס אנדערש אנצוטון, פון ווי דאס קומט? איך ווייס נישט. אדער multiple skulls. Multiple skulls. האסט ליב skulls. וואס איז די skulls ווייסטו? ניין זאג מיר. פארוואס האט סאטמאר צוויי טייטל ביימער? איך נעם אן א משל, רבי אהרן האט אמאל מיט א קשיא די בחורים פאר ער פארט אוועק אויף א נסיעה, סאטמאר האט צוויי טייטל וועגן ס'דא צוויי סאטמארס, יא איך ווייס נישט, איך פארשטיי זיי, זיי האבן צוויי סאטמארס, ס'דא וועגן עפעס buildings, איך ווייס, איך פארשטיי זיי, אלעס וועגן buildings. So די symbol פון weed איז די בלעטל, יא די symbol פון weed איז די בלעטל, דאס, די symbol פון cocaine איז די skull, יא, למשל מארלבארא, כ'ווייס נישט, דאס האבן מענטשן אויף די קליינע baggies. Cause it can kill אדער וואס איז די? ניין, כ'ווייס, דאס איז symbolize. וואס איז די symbol למשל אויף מארלבארא lights? אדער symbol פון any גרויס קאמפאני, למשל PPP האט די צוויי ווערטער איינס אזוי און איינס אזוי, יא? Speaking of skull. Skull, וואס איז די, וואס איז דאס? וואס איז די symbol? וואס איז די bunny rabbit? דאס איז Psycho Bunny, but זיי האבן אריינגעלייגט א, זיי האבן געמאכט די bunny איז bunny מיט א psycho יא, איך זעה דאס יעצט. So איך. אה, איך זעה דאס יעצט, דאס איז next level. Okay, אבער איך דארף פארשטיין. But you should, you would love it, but דו גייסט מיט די לבוש. איך בין זייער comfortable אין hoodies. So איך לייג ארויף, איך לייג עס ארויף אויף די suit, האסט באמערקט? די בלויע suit, כ'האב געהאט א בלויע האט skulls inside. So כ'האב גענומען א shirt, כ'האב גענומען א העמד וואס כ'האב געהאט, כ'האב עס. So רגע, so פארוואס גייסטו מיט די symbol of cocaine? ס'סימבאלייזט זיך. ווייל דו האסט ליב cocaine? דאס יא, basically דאס איז דאס וואס איך האב, למשל, לאמיר זאגן דו מאכסט היינט חתונה, יא? יא. קומט די מוסדות, ער לייגט אריין 10 signs, אזוי ווי ער איז שכוח פאר די אלע מענטשן וואס האבן חתונה געמאכט, יא? Whatever, יא? ס'איז ביז יעצט נאך מיט 10 15 signs, ער וואקסט אריין, ער זעט די אלע מיט די נעמען, און די מוסדות, יא? די מוסדות נאמען, איינער מאכט lights, איינער לייגט chocolate, איינער לייגט ניסלעך. דאס איז symbol פון איך symbolize מיך מיט cocaine, איך טו דאס. But you told me many many times when you met me האסטו מיר געזאגט that nobody should start, it's not a good thing, so sounds ווי דו האסט עס ליב פאר דיך but you. איך wish נישט קיינעם אנצוהייבן, איך פלעג זאגן גיי נישט ארויף ווייל ס'וועט זיין שווער אראפצוקומען. Basically איז הייב נישט אן, ווייל basically וואס געשענט איז מ'קען נישט אטעמען אן דעם, צו ס'איז vape ן, צו ס'איז gambling, צו ס'איז anything אין די days וואס געשענט איז די body ווערט immune צו עס. So פלעג איך זאגן הייב נישט אן, איך האב גע stop גע stop ט, איך האף נאכאמאל צו stop ן. איך ווייס, I was very proud of you. So דאס, איך האב געפילט ווי האלב פון מיין קאפ פעלט מיר. ממש. יא, ווייל איך האב. And even after a few months of stopping, האסטו געפילט די זעלבע? ווען דו האסט נישט דיין, ווען אין א fast day א מענטש האט נישט זיין coffee פילט ער. 100%. Basically וואס געשענט איז, ווען איך האב אנגעהויבן נישט געהאט קיין awareness אין 2006, איך האב נישט געהאט קיין awareness. און basically וואס געשענט איז די body קען נישט אן, און איך בין נישט. That was the first time, 2006? אין 2006 איז געווען קאוקעין. Who introduced you? מיט עפעס א רעבעצן. אין די loner world, נישט קיין אידן, נישט מיט קיין אידן. איך בין נישט געווארן introduced אין די אידישע וועלט. איך האב קיינמאל נישט געטון מיט נאך מענטשן, איך בין usually געווען א loner. And somebody gave you this for the first time? יא, איך האב געווארן hooked. איך האב זיך מיין נאכמיטאג חברותא, אלי. אלי, דו וואלסט געווען מיין גוט נאכמיטאג, דו האסט געלערנט מיט מיר אין ישיבה, יא? יא. Exactly. So איך בין געווארן introduced, איך האב עס גלייך, און ס'איז דא מענטשן וואס okay ער רעדט נישט צו זיי. אהא, ס'טייטש אז אפילו ער try ט עס און ס'איז א addictive substance, ס'רעדט נישט יענעם, ס'רעדט נישט יענעם. יא, ס'איז דא מענטשן וואס קען טון weed און ס'רעדט נישט יענעם, ס'איז דא מענטשן וואס טוען weed און זיי love ן עס גלייך. And what's your advice אויב איינער איז יעצט hooked אויף דעם, how can he get off it? ס'איז די wrong person צו וועם צו רעדן, האלא. I love you חיימ'ל. Basically איז, לייג מיך אויף. But you've done it a few times. A few times, כ'וויל נאך. By the way, you know, the part of recovery, part of recovery is failure. And you, I'm sure you know that as an addict. און איך האב מיך מיינע זאכן וואס איך בין, און יעדער דא האט עפעס אן addicted צו. And it's very nice by the way that you speak about it. I wasn't gonna ask you, but עס ארויפגעברענגט. So part of recovery is to fail. ס'איז okay. So you've actually, I'm proud of you, because you've actually quit for many many times. וואס האט דיך דעמאלטס motivated דערצו און how did you stay? So איך בין געווען איך בין געווען. How did you keep to it? So איך בין איינמאל געווען אין איך בין געווען אין וועסטשעסטער, איך בין אמאל געגאנגען אין וועסטשעסטער פאר 4 וואכן, געווען sober פאר 80 טעג, און איין טאג איך האב געהאט, מיר געווען אויף Adderall, years ago, און איך בין איין טאג געווען אזוי ווי געפילט אזוי ווי זייער down, וואס געטון, געגאנגען צום dealer, און דעמאלטס איך האב עס ריבאקומען. נאכדעם בין איך געווען איינמאל sober, און איך האב געזען די dealer, ווייסט, דו האסט מענטשן וואס זענען שולדיג געלט אלי? יא, so ווען דו האסט שוין פארגעסן דערפון, ביסט געגאנגען שלאפן, יא? האסט פארגעסן, און דו זעסט אים, וועקט זיך דיר עס אויף, right? ס'איז די זעלבע זאך פאר you. ס'איז די זעלבע זאך, so איך בין יעצט איין טאג 10 חדשים sober, און איך פיל איך פאר דורך דא אין וויליאמסבורג און איך זעה די dealer און איך פאר אויף White Avenue און איך זאג אים hi, just איך האב אים געגריסט. ס'האט זיך געגעבן א וועק אויף, ס'איז instant, דורך, ניטאמאל דורך WiFi דורך Bluetooth, אזוי שנעל האט זיך עס connected צו מיך, איך האב עס געפילט איבעראל, איך האב עס געפילט, איך האב עס געפילט איבעראל, איך האב נישט געקענט, איך האב דארט גע stop ט אזוי אטעמען, אזוי, איך הייב אן אזוי walk ן, איך הייב אן literally אזוי ווי איך גיי אריין אין אזא mode, אזוי ווי. Right, דו זעסט נישט גארנישט אנדערש אויסער דאס. א מענטש האט נישט קיין ציגערעטל, א מענטש, ווען א מענטש האט נישט קיין ציגערעטל, so basically וואס געשענט איז דאס. איך האב גע try ט צוויי דריי מאל, sure. הייבט זיך אן אז מ'קען נישט אראפקומען. מ'קען ממש נישט? מ'קען, מענטשן האבן שוין גע stop ט. טאמער האסטו למשל א שומר 24 hours, דאן וואלסטו געקענט. ממש, אין א sense. Basically, אז אז דא, איך האב עס געטון די ערשטע מאל אויכעט, איך האב עס געטון די ערשטע מאל אויכעט, וואס איז געשען איז, איך האב עס געטון מיט, איך האב געטון פאר 4000 דאלער straight. איך האב, שטעל דיך פאר דו טרינקסט פאר 4000 דאלער. איך בין געבליבן מיט א, מיט, כ'בין געווען ביי איינעם אינדערהיים פאר 4000 דאלער, אבער כ'האב עס ליב באקומען, כ'האב נישט געוואלט אוועקגיין פון דארטן. ס'איז דא איינער וואס, ס'איז דא איינער, יאסל גראסמאן זאגט עס, יאסל גראסמאן, די ערשטע מאל וואס ער האט געטון איז געווען 2 וואכן straight, נישט געוואלט אהיימגיין פון דארטן. ממש. יאסל גראסמאן איז געווען פאר 2 וואכן. דאס פילט ווי גן עדן, וואס יעצט הייב איך אן טראכטן. דו האסט שוין אמאל געטרינקען אלקאהאל? יא. So ס'גוט נאר, ס'גוט נאר, ס'גוט נאר בשעת דו נעמסט עס, right? ס'דארף דאך זיך ווייטער צו רעדן, מען רעדט מער, שבת א אינגערמאן ער רעדט נישט צו קיינעם, all of a sudden די אלקאהאל מאכט אים רעדן, ער רעדט צו די ווייב, ער רעדט צו די קינדער, ס'איז אויך נאר גוט בשעת מען נעמט עס, יא? בשעת מען נעמט עס. די זעלבע זאך איז אויך, ס'איז א, ס'איז דא אלקאהאל high, ס'איז דא וויין high, ס'איז דא ביר. ס'איז דא ביר high, פארשטייסט? Basically וואס דאס. און דאס איז די העכסטע high? ניין, ס'איז דא אסאך בעסערס פון דעם לכאורה. ביי מיר איינער וואס טוט העראאין אדער crack איז ער ווער קען חשמישי דיי אויסעווענדיג. Because? ווייל דאס איז נאך, דאס איז זייער א שווערע. ס'איז זייער פון, ס'איז זייער, פארוואס? ווייל. אה, דו זאגסט like אין levels פון, פון levels אויב דו ווילסט דיך אויפטון. ס'איז דא די ביר high, דאס. ס'איז דא די וויין high, דאס. נאכדעם דא Grey Goose, נאכדעם טעקילא, יא? יא. וויפיל אינגעלייט ליגן ביז מאנטאג אין בעט הייבן נישט קיין טעלעפאן ווייל ער האט אנגעשאשקעט פון שבת שוין פון טעקילא. Right. So ער דארף אויך א day צו sober, אזוי ווי איך. איך דארף א day צו sober. So איינער וואס טוט, דאס איז ווערט דאס. But איך אין די צייט גיי איך צו חתונות, איך buff, איך האב אינזין אזעלכע מענטשן דארט. So you're saying מיט דעם קענסטו נאך אלץ לעבן דיין לעבן, meaning even if you take it's still relevant, איך האב פאר 12 יאר נישט, איך האב פאר 12 יאר געטון קאוקעין קיינער האט נישט געוואוסט, איך האב געהאלטן פאר א מורא'דיגע secret, איך האב עס געהאלטן פאר מורא'דיג פארוואס ווייל יענע צייטן האט דאך קיינער נישט געטון קיין weed, so שטעל דיך פאר איך ווען איך האב גע smoked weed פאר 5 יאר האב איך עס געדארפט מורא'דיג באהאלטן, מ'דארף לעבן א double life, שטעל דיך פאר. How about weed by the way? So דעמאלטס ווען איך האב אנגעהויבן איז עס געווען א, איך האב עס געמאכט אזוי ווי פאר מיין חבר, אזוי ווי. האט יא געוויסט, נישט געוויסט, איך האב נישט געגעבן קיין לעקציע. ווען איך האב אנגעהויבן איז מענטשן האבן, דו טוסט weed? איך האב נישט געקענט מסביר זיין צו מיין בעסטע חבר. איך האב נישט געקענט מסביר זיין צו מיין בעסטע חבר. איך האב געקענט drive ן, מיט דעם האט מען געראולט joints אינמיטן drive ן. אה, so דו האסט שוין געוואוסט וויאזוי עס צו טון? איך האב עס געטון אינמיטן drive ן, איך האב עס געהאט, איך קען נישט דאס. Right. But היינט drive סטו נאך אלץ? איך טו נישט drive ן שוין. Back in days, איך האב עס געקענט טון. יא? Sure. איך פלעג. Legally מעג מען drive ן הויעך? ניין, איך ווייס נישט. איך האב קיינמאל נישט געוואלט ווארפן די law. ווען איך try נישט צו drive ן ווען איך בין, ווען ס'איז יעלה ויבוא. זייער הויעך. Okay, question. מענטשן זעען דיך זייער אסאך אין restaurants, און I'm curious צו הערן קודם כל פארוואס ביסטו אין restaurants, do you love, do you enjoy going אין restaurants, און וועלכע איז דיין favorite רעסטוראנט? צו גיין אין א רעסטוראנט ווייל חברים רופן מיך און איך בעט זיי פאר די מוסדות איז די ערשט. Right. כ'האב נישט קיין favorite. You want share how much it is by the way? טאמער א חבר גייט ארויס און ער וויל דיך רופן צו אים join ען צו א רעסטוראנט. נע, איך גיי נאר פונקט אויף דאס, איך גיי נישט מיט דיר. It depends. איך גיי נישט מיט דיר. דו האסט נאר דיינע חברים, you're like okay, געב מיר אביסל טאשן געלט, קום איך אראפ. קום איך ארויס, און דאס איך שטעל אמאל יא און אמאל נישט, און איך גיי נישט מיט יעדעם וואס רופט מיך, איך האב א גאנצע message, קום מיר going out, it's a birthday come by, איך זאג אים יא sure איך קום, but איך מוז אים זאגן oh I'm driving someone, I'm busy. But איך גיי נישט דאס. Restaurants, ס'איז זייער גוטע קשיא ווער ס'מאכט די, איך עס דאך נאר פיש, דו ווייסט איך עס דאך נאר פיש מיט די דריי slices. אה, וואס איז טאקע די story מיט די פיש? כ'האב דיר געזען, we met at א שבע ברכות לעצטע וואך. יא. און די שעף, די בעל הבית אין די רעסטוראנט. איז ארויסגעקומען check ן. האט ארויסגעברענגט יעדע פאר מינוט נאך א פיש, ווייל דו עסט נאר פיש. פארצייל אונז. So basically וואס איז איז, כ'ווייס נישט וויאזוי, איך עס זייער שנעל, כ'ווייס נישט פארוואס. Okay. מענטשן זאגן עס שטאט, enjoy עסן, זאג איך, איך enjoy עסן מיין food, אזוי עס איך. Okay. ממש דא א call. Okay, בקיצור המעשה, ס'איז א few days, און דא, ניין ס'איז דאבי עפעס א call. אונז דארפן א באס. באס. ניין עפעס איז געשען דא, עפעס איז געשען דא. קיצור זיי בויען יעצט אויך איבער די front, האסט געזען די. פון די הצלה גלייך? יא, זיי בויען איינס פון די אנדערע. So איך עס זייער שנעל, איך ווייס נישט ווי דאס קומט. מיין מאמע עסט זייער שנעל אויך, כ'האב באמערקט לעצטנס. דיין מאמע וואוינט דא אין וויליאמסבורג? יא, וויליאמסבורג. וויליאמסבורג. וואס? דו visit סט איר? איך call זי יעדן טאג. מיין טאטע מאמע, יעדן טאג. איך גיי ארויף מוצאי שבת, גיי איך ארויף מיט א מלכה, מיט משפחה, קומט זיך, איך לייג דיך pictures און clips אויך. מיינע ברידער שוועסטער שעלטן, הערסטו די? זיי זאגן איך פארשעם די משפחה. און וואס זאגסטו? כ'האב זיי געזאגט איך שעם מיך נישט מיט ענק, כ'האף דו שעמסט מיך נישט מיט מיר. בקיצור, איך האב זיי געזאגט איך האב זיי ענק געגעבן די, כ'האב זיי געגעבן די בכורות. איך בין די עלטסטע פון 13 by the way. Wow, 13? 13, איך בין די עלטסטע פון 13. So איך האב זיי געזאגט, איך בין די יונגסטע און עטס זענטס אלע די בכורות, עס קען זיין אלע אויף די זעלבע דאס. So די פיש קומט פון, so די פיש קומט, די פיש איז זייער boring diet, ס'איז זייער א boring diet. וואס איך טו איז איך לייג צו אמאל טחינה, איך לייג צו סחוג, איך לייג צו אמאל coleslaw. יא, אבער פארוואס עסטו נישט פלייש אדער beef? So פלייש דארפסטו וואס זיצט מיר אין די בויך, כ'ווייס נישט פארוואס, ס'קען זיין ווייל די פיש שווימט א גאנצן טאג שווים איך אויך א גאנצן טאג ארום, די קי שטייט אויף איין פלאץ, פארוואס זענען vegans אזעלכע בהמות? ווייל טראכט מיר א vegetable אלע, אלי, ניין? אלי! So basically די, אזוי ווי ס'איז דא, איך וויל נישט דאס but ס'איז אסאך מאל, אונז עסן, איך פלעג, איך קען מיך נישט רירן, דאס הייסט א overdose, איך פלעג דאס האבן אלי, ווייסט איך דארף זאגן פרייטאג צונאכטס, איך דענק נישט די לעצטע צוויי יאר זאל מיך נישט קענען, איך האב מיך געקענט יעדן טאג רירן. א food overdose. ס'הייסט א food overdose, איך קען מיך רירן. און so די barbecue sauce טונק איך אריין ווייל ס'זאל האבן א, איך זאל נישט פילן, by the way יעצט אבער as we speak to you, next time הייס איך אים אריינלייגן sesame אויסמישן, ס'זאל זיין אזוי ווי sesame chicken, sesame fish. האסט ליב sesame fish? כ'ווייס, כ'וועל אריינלייגן next time, כ'זיץ מיט דיך דא, כ'בין בייגעפאלן, כ'האב בעטן דאס אריינצולייגן sesame. און cigars האסטו אויכעט זייער ליב. יא, by the way כ'האב געברענגט דא פאר דיר, ווילסט איינס? יא, פאר שפעטער, פאר שפעטער. Okay. By the way דאס איז פון מאטי. יא. יא, מאטי. Shout out to מאטי. טעם פאר so ער, so איך האב מיך צוגעוואוינט דערצו, און basically וואס איך טו איז, איך נעם א האלבע, איך שנייד אים אפ, און basically איך smoke, איך בין געווארן addicted צו דעם. צו דאס? צו דאס. מ'מעג דאס smoke ן? ווייל דאס איז א. יא, טעם פאר, מ'זאל טון א cigar. וואס? באקומסט האלב, ער באקומט האלב. ס'איז א Cuban. כ'ווייס נישט, איך smoke אויך מיט cigars, זעסט? קליינע shout out, אונז זעמיר דא אין די cabin, א beautiful location אין די heart of וויליאמסבורג, מיט די view, מ'זעט נישט היינט עכט די view because ס'אביסל פארוואלקענט שנייאיג, but we're here in the cabin, and they're hosting us, און זיי host ן דא, if you want make a corporate party, or שבע ברכות, or any kind of event, קענסט דיך אויפ set ן beautifully דא, it's a beautiful room as you can see, and reach out to them, so איך גיי לייגן די link אין די description מיט זייער information, we'll post די WhatsApp, און געב א check אריין, and it's well priced, beautiful events, romantic like you've never seen אין any אנדערע event, you can't get this anywhere else, this is one of a kind, unique to their place. Gorgeous, אלי. אלי, gorgeous place טאקע, קיינמאל נישט דא געווען. Right. איך האב וואס? אה, וואס זעט מען דא? אה, עפן אויף. איך קען טאקע smoke ן, צדיק'ל. דעמפער. דו שניידסט יעצט ארויס אלי דא, יא? דו שניידסט ארויס די זאכן, יא? ס'עפנט זיך. ניין, איך actually שנייד נישט גארנישט. שנייד נישט גארנישט. אונז האבן גארנישט צו שניידן אדערווייל. So far האסטו אלעס וואס דו האסט געזאגט איז גוט. בראך'ס אפיס איז דא אונטן, יא? צדיק'ל. בראך'ס אפיס איז דא א שטאק אראפ, בראך'ס אפיס, יא? וויאזוי הייסט, כ'וואלט מאכן א shout פאר אים, וויאזוי האט ער געזאגט ס'הייסט? Twinkle. Little Twinkle? Little Twinkle. Furniture, דארף גיין by the way. טאמער איינער דארף שיינע furniture פאר babies, carriages אדער baby furniture, Little Twinkle איז די place. און it's a good mutual friend of ours. יא יא. זיין ווייב. זיין ווייב הרב שטארק, און he is a good, he helped us bring this together. So shout out to Little Twinkle, reach out and mention this podcast or the Weber or חיימו and get a special discount. לחיים. לחיים. How is it by the way? זייער גוט, דו ווילסט די אנדערע האלבע? ניין, איך. דו רייכסט אמאל צו גאסט? ער וויל עס. ווי, דו רייכסט, ווי, דו ווילסט די אנדערע האלבע? שטעל מיך פאר. געב עפעס א, יא. Sure, איך בין addicted צו דעם, האלא. איך בין addicted. יא. Sure, ס'גייט אריין. Anyway, צוריק צו אונזער שמועס. So, וועלכע רעסטוראנט איז דיין favorite? Because you are in high end, מ'זעט דיך אסאך אין Reserve. וועלכע דאס? דיין glasses match Reserve cut, so I love seeing you there. אה, די רויטע, יעצט ביי, יא, יעצט ביי בייגעפאלן. ביסט געווען ביי די נייע Reserve? יא. וואס זאגסטו צו? זייער שיין, ס'איז דא, so איך האב מיך אויסגעלערנט איין זאך אז ווען איינער רופט מיך ערגעץ, איך גיי מיט די flow, און whenever דארט וויאזוי ס'איז איז עס, so עס איז דא מענטשן דאס, ביי מיר איז אלעס גוט ווייל איך check אריין, איך גיי מיט די flow, פארשטייסט, איך גיי מיט די flow, איז איך check נישט אריין צו שטארק, but די פיש באמת וואס דו פרעגסט מיך וואס איז פאר מיר אין די בויך וואס פילט גוט, איז Mike's איז Reserve Cut, Reserve Cut פארוואס? ווייל זיי fry ען עס נישט. אה, די פיש, די פיש איז נישט גע fry ט, יא. ס'איז געווען מיט אסאך מיין חבר צו, איך גיי צו בערנעי, יא, און ער האט ליב די skin צו עסן, ווייסט דא מענטשן וואס האבן, ווייסטו אזאך ווי פיש גריוון, ווייסטו? יא. קענסט just קויפן אזוי ווי ס'איז דא chicken גריוון, איז דא קענסטו קויפן אזוי ווי אין א container just די פיש skin אזוי ווי גריוון. So ער האט ליב ווייל ער עסט די פיש, די skin, און ס'איז גע fry ט, ער האט עס זייער ליב, ס'איז ממש ווי א potato chip. איך האב עס נישט ליב ווייל די בויך זיצט עס נישט גוט, but די. צו וועסט מיך פרעגן וועלכע פיש, איך גיי ווי מ'נעמט מיך so איך מוז עס עסן. But ער איז אין די Reserve Cut ביי די אין די אלטע זיצט די פיש עפעס בעסער ביי מיר, איך ווייס נישט פארוואס, somehow. און אויך You have a sensitive stomach אדער? ניין איך ווייס נישט, די Loft האט גוטע פיש, ביי די ווייל ס'איז געבאקן, ס'איז געבאקן, די Tabernacle האט גוטע פיש ווייל ס'איז געבאקן, די פיש זענען גע fry ט, נישט נישט וואס האב איך יעצט געזאגט, די Loft, יקר. האט אויך יקר, געבאקענע פיש, וועגן דעם ס'זיצט מיר אין די בויך גע fry טע פיש, למשל זיצט מיר נישט, האסט שוין אמאל געהאט ווען מ'קען נישט עסן די steak קען מען שוין נישט עסן but די french fries קען מען נאך יא עסן? יא. יא ווייסט דאס איז די french קען מען נאך עסן? יא. איז דא ווייל די fries די פיש איז זייער גוט ס'איז גייט ס'איז גע fry ט, but ווען ס'קומט צו פיש זיצט מיר די ס'איז קענסט עסן but די בויך זיצט נישט גוט. איך פארשטיי, makes sense. און די status, וויאזוי ארבעט, people follow you on status, האסט WhatsApp groups, you adding people, אדער וויאזוי קומסטו אן צו ענטפערן messages by the way, you probably get hundreds of messages a day, so איינער העלפט דיך דורכגיין messages? ניין איך בין אליינס, איך בין נאר אויף WhatsApp אזוי ווי דו ווייסט אלי, ווייסט די אלי די Instagram account איז נישט מיינס. So דו האסט א Instagram account מיט 30,000 followers, און דו האסט TikTok accounts מיט אויכעט צענדליגע טויזענטער followers, but it's not you, און דו ווייסט אפילו נישט ווער ס'איז. ווער ס'איז. איז עפעס YouTube דאס. He does a good job by the way, he is respectful of you, like ער מאכט נישט קיין פורים פון דיר. איך האף ער מאכט געלט דערפון. So מענטשן האבן מיך. כ'ווייס נישט צו מ'מאכט געלט דערפון by the way. ניין. איך האב איין זאך געזאגט, איך האב פאריגע זאגט פאר אפאר מענטשן. But מ'קען מאכן געלט because if you were to take it over, דעמאלטס קענסטו בעטן א מענטש advertisement געלט פאר דעם. But איך בין אזוי פון די old timers, איך האב מיך צוגעוואוינט צו WhatsApp, דו ביסט גוט אין Instagram, איך בין נישט גוט אין דעם. איך בין old timer. איך use נאר די, איך ווייס איך back אריין א קאר use איך נאר די צוויי שפיר, איך use נישט די מיטעלסטע, יא? So איך ווייס נישט צו use ן די Instagram, פארשטייסט? So דא איינער וואס use ט די, איך ווייס אז איינער וואס use ט די קעמערע, די screen, איך use נישט, איך use די צוויי שפיגלעך. So איך קען נישט, איך ווייס נישט ווי מען use ט Instagram אדער דאס, איך האב גע try ט ארויפצוגיין איך האב געזען ס'ארבעט. But status, אויב איינער וויל advertise ן איז 500 דאלער. יא, איז 500 דאלער, so איך אויך, איך לויף נישט נאך קיין מענטשן. זיי שיקן עס אריין, לייג עס ארויף. פרעג מיך נישט וויפיל viewers איך האב, פארדריי נישט קיין קאפ. ווער ס'וויל, ווער די דאס. טעמפל, לאמיר זען איינער, אפשר וויל איינער advertisement. אה. לעיזער, כ'קען דיך צוריק אויף אפאר מינוט לעיזער? לעיזער שטויבער. Nice. לעיזער טעמפל. די artistic בחור. לעיזער שטויבער. ווייסט ווער איז לעיזער שטויבער? כ'לייג פאר אסאך ווער איז nice. ווייסט ווער זיין טאטע איז? ווער? קענסט ברייער פון די דרייער? יא? ניין. So ברייער וואס מאכט אלס די ווידיאוס פון די דרייערס, ס'זעט א פייער, clean אויס דיין דרייער, קענסט נישט זען ווי די pipes. Rings a bell. So לעיזער, lazy, artistic. So ער call ט מיך פינף מאל א טאג, נישט פינף מאל נאר אכט מאל. ס'איז זייער nice אז דו הייבסט אפילו אויף. So חוץ אים call ט מיך נישט קיינער, חוץ אים מיט לעפקי, חוץ די צוויי מענטשן call, ס'דא איינער יואל לעפקאוויטש ער call ט מיך אויך למשל, ער call ט זיך call ן צוויי מאל, okay ער האט יעצט געגעסן lunch, okay ער האט יעצט געגעסן פרישטאג, ער פרעגט מיך וואס איך האב געגעסן פאר פרישטאג, אזוי ווי אזוי ווי א ער איז busy אלס ער איז מיין manager, ער נעמט care פון מיך. זאג איך איך האב א, זאג איך פאר מענטשן איך האב א home attendant. But דו האסט נישט קיין manager, like אויב איינער וויל דיך book ן פאר א event, א show אדער עפעס. איך גיי נישט קיין shows. ווייסט דאך אלי, איך גיי נישט אויף קיין פאדקעסט אויך נישט אלי. Right. So דאס איז unique וויאזוי איך האב דיך אראפגע track ט דא. יא, דו ווייסט. מיט אפאר גוטע מענטשן, we made it happen. ס'איז געווען אזוי ווי א חלום, יעקב אבינו געהאט א חלום מיט א לייטער, איז א חלום וויאזוי. And we made it happen. No, we met 2 weeks ago, איך האב געזאגט, אונז האבן גענומען א זאך, און האסט מיר געגעבן א פרייז וויפיל דו ווילסט פאר די פאדקעסט, איך האב געבעטן דאס, קודם כל. און by the way, איך וויל דיר זאגן צוויי זאכן, קודם כל איינער איז געגאנגען און געעפנט א GoFundMe, און איך האב געבעטן, איך האב געבעטן אז, because מענטשן האבן גע offer ט הונדרעטערס מיט זאכן, איך האב גע offer ט, איך האב געזאגט ס'איז okay, because איך האב געטראפן נאך צוויי גוטע אידן אין בארנעי ביסטראו, וואס זענען געווען גרייט צו באצאלן פאר די פאדקעסט. בארנעי אדער די טאמאהאק דארט די רעסטאראנט? בארנעי ביסטראו אין מאנהעטן. בארנעי, יא יא. און נאכדעם איז געקומען א צווייטער און געזאגט הער איך וויל עס אויסכאפן, איך קען יואלי און whatever. So it just shows how people, און דאס האט מיך אויסגעלערנט אז די audience דא זענען עכט connected צו די פאדקעסט. ס'איז like, מענטשן האבן, ווייל דו האסט געפרעגט די דאס, מענטשן האבן דאס, גלייך מענטשן האבן געזאגט יא אונז ווילן צאלן, אונז ווילן מיר ארויפברענגען, און נאך א זאך by the way, since כ'האב announced, אונז האבן עס געדארפט אפשר צו טון מאנטאג און דינסטאג און whatever, since כ'האב עס announced יעדן טאג באקום איך צענדליגע questions, when is the חיימו podcast happening? So here we are. ס'איז אלי, ס'איז נישט וועגן מיך, ס'איז אלי. People absolutely love you און because דו מאכסט זיי happy. מענטשן האבן ליב צו, איך, so איך. You entertain them, you're good and you're real, און ביסט real, דו מאכסט נישט, ביסט נישט קיין show, you're דו ביסט ווער דו ביסט. אויך לייג איך נישט א GoFundMes אויף מיין status, פארשטייסט? Right. וואס הייסט, איך האב שוין געהאט מענטשן האבן מיר געזאגט, איך לייג איך אויף א GoFundMe און ער געבט מיר, זאג איך אים ניין, ווייל טאמער נישט, so איך, איך זאל לייגן א GoFundMe, איך זאל אזוי, טאמער צו איך זאל מאכן פאר מיך, א GoFundMe פאר מיך, זיין ברודער. ארי שטארק, איך קען דיך צוריק call ן? יא, so איך ווייס ווי וויכטיג עס איז, I love you ארי. ארי שטארק קענסטו? ניין. א שטילע אינגערמאן. בקיצור המעשה, ער ארי שטארק. So איך לייג שוין GoFundMe, so basically דאס, און איך אויך איך לייג שוין GoFundMe, ווייל איך האב מיך אויסגעלערנט אז, דו לייגסט אמאל א GoFundMe אויף דיין status? ניין. נאכנישט געלייגט, קיינער האט נאכנישט געבעטן אפילו. איך האב איין מענטש האט מיר געזאגט איך געב דיך געלט אזוי ווי איך באצאל דיר. זאג איך אים ניין. עס וועט ווערן אזוי ווי א דאס, נאכדעם זאגן מענטשן וואס שיקן מיך א גאנצע GoFundMe, זאג איך, יעדעס מענטש ענטפער איך, איך האב נישט קיין credit card, איך קען דיר געבן $5 ווען איך טרעף דיך. יא, so מענטשן, ס'דא מענטשן, ווי קען איך לייגן די אש? האסט טאקע נישט קיין credit, אה לייג עס אין דעם. דאס. So, איך האב, ניין איך בין נישט אין די דאס. איך קען געבן פינף. Shout out Skinny Coded, נאך א מזל. אה, איך האב די עפענען, לאמיך עפענען איינס, געב מיר די, איך האב דאס נאכנישט געהאט דאס, next, ס'איז not bad. יא. ס'הייסט ניסלעך גע cover ט אין טשאקלאד? ס'איז ניסלעך גע cover ט אין טשאקלאד, און ס'איז Skinny Coated, איז א Weber Media client, און as is פליעט עס אראפ פון די shelf, like most of the times דו גייסט אריין אין א store דו זוכסט דאס, you won't be able to find it. Cherry אויכעט. ס'איז raspberry, יא לאמיך טעסטן. טשאקלאד, די raspberry, ברוך אתה ה' מלך העולם שהכל נהיה בדברו, כ'האב נישט געמאכט קיין ברכה, איך וויל מאכן. Not bad, זייער גוט. ס'איז זייער גוט ביי די ערשטע מאל כ'טעסט עס. ס'האט נישט קיין צוקער, פילסט נישט קיין צוקער. ניין. But איך עס נישט קיין ניסלעך אויך נישט, די most וואס איך עס אלי, ווייל מען נאכדעם וואס מען עסט ניסלעך, אסאך מאל הייבט אן עסן pistachios, מען קען נישט stop ן פאפיטעס, און ס'זיצט מער אין וואג, די most איך וועל עסן א נאש, א dessert, וועל איך עסן ice cream. א scoop ice cream ביינאכט אין די רעסטאראנט, איין scoop ice cream און that's it. למשל ווען איך גיי אין דזשים יעדן טאג אויפן bike, יא? יא. מסתמא האסטו געוואלט פרעגן וועגן דעם, איך גיי אין דזשים אויפן bike. איך דארף מיך יעדן טאג convince ן צו גיין, דו גייסט אויך אין דזשים? יא. כ'זע דיין דו גייסט אין דזשים. שטארק. איך דארף מיך convince ן יעדן טאג עקסטער, איך רעד צו מיר אליינס, און איך jump ארויס פון בעט, אויך דא צוויי מענטשן וואס זיי האבן מיך געמאכט חיים שיער מיט איינעם שלום, זיי זענען מיינע רעבעס כ'דעיס, און איך קוק אויף זיי, זיי זענען אין דזשים. What does it do for you, די דזשים? די דזשים, איך פיל עס א גאנצן טאג. איך פיל עס א גאנצן טאג, איך פיל עס אין אלע ביי, איך האב אמאל נישט געקענט walk ן אזוי ווי steps, יא? יא. So איך walk היינט גרינגער, אלע ביינער האבן וויי געטון. You still do it every morning? Every morning. פלעגסט post ן? אפילו שבת אויכעט. Wow. Well מ'דארף מ'קען. איין טאג איך מאך עס נישט פיל איך עס. So ס'הייסט איך מיין אז איך הייב נישט, so די body קען נישט אטעמען basically, איך האב א חבר, צוויי חברים וואס זיי מאכן יעדן טאג יעדן טאג 2 שעה exercise, so איינס גייט נישט אריין אין אפיס ווילאנג ער האט נישט געמאכט קיין 2 שעה exercise. יא. איך קען אים, ער גייט נישט אריין אין אפיס. ער קען, און ער פילט די גוטע, מען קען נישט רעדן, ס'דא מענטשן וואס רעדן די ערשטע 3 שעה אין טאג זייער שטיל, זייער nature אזוי רעדן זיי. יא. צו די ערשטע שעה, זיי רעדן זייער שטיל. און נאך דא א מענטש אין די, זיי גייען נישט אריין אין אפיס, איינער גייט, איינער טוט 11:30 יעדן טאג און איינער גייט נישט אריין אין אפיס ווילאנג ער געמאכט די exercise. איך די ערשטע זאך, אנשטאטס גיין אין בית מדרש גיי איך אין דזשים אריין. Wow, I respect that. But איך לייג די תפילין מיט די. האסט ליב צו דאווענען, like, האסט ליב דאווענסט יעדן טאג? יעדן טאג, יא, איך לייג יעדן טאג תפילין. What does that do for you? שטייט להניח, שטייט אויף לייג, שטייט דארף דאווענען, שטייט להניח, ניין, but איך. What does that do for you? האסט, דו פילסט connected, like, ס'געט דיך, יעדע מענטש דארף עפעס spirituality, ניין? You feel that way? אדער. איך ווייס וואס אדער דו just טוסט עס because you're used to it? There you go. But there has to be another reason. I'm guessing. איך בין נישט דו פילסט דיך ווי א spiritual מענטש? Like ביסט פילסט connected? ס'איז אנגעקומען, עס איז די זאכן spiritual connection איז אנגעקומען, איך בין געווען יונגער דאס איז נישט געווען די שמועסן, איך בין געווען יונגער נישט געווען די אלע קומזיצן. ס'איז אנגעקומען אין די שפעטערע יארן, די איך רעספעקט די מענטשן וואס לעבן דעם. דעסוועגן די איך זעה די איך בין אה, דו זאגסט אז אמאל איז אלעס געווען מ'האט געטון, because יעדער טוט, יעדער גייט, מ'גייט אין בית מדרש, מ'גייט. So די יונגע היינט איז געווארן מער מ'פרעגט questions. איך רעספעקט די וועג, האלא, ס'איז אנדערע, ס'איז מער צו גיין צו די קבורה, מיט די, איך רעספעקט די אלע, איך דארף אבער נישט דארט זיין, כאפסט, איך בין צופרידן ווי איך בין, כאפסט, איך דארף נישט גיין העכער ווי איך בין, איך בין פיל, איך טו מיך מיינע זאכן. יא, by the spirituality אין general האט גארנישט צו טון מיט Judaism, ס'איז א mistake וואס מענטשן מיינען. יא, צוויי אנדערע זאכן. Spirituality איז וואס זייער אסאך גוים זענען spiritual, spiritual מיינט אז ער פילט ווי ער איז connected צו עפעס העכער, ער איז א believer אין גאט, יא. איך האב מיך מיין באשעפער, אבער דו דארפסט נישט גלייבן אין מיין באשעפער, איך האב מיך, איך האב אזא, ס'איז זיך יעדער, איך follow נישט די אלע מינע בא, איך וואקס א סאטמארע יענטע, וויל. מיר וואלט אנהאקן א איד, אנהאקן א איד, אנהאקן א בני יואל איז אידישקייט. נאך ענדיגן נאך וועמען אויף דאס, so basically וואס איז געקומען די שפעטערע יארן, איך love די אלע, איך רעד קיינמאל פון באשעפער, ווייל איך האב מיך, איך בין די, טעם פאר, איך רעד קיינמאל, עס מיך קיינמאל נישט זען, איך בין נישט קיין מוסר זאגער איד, איך בין נישט קיין פארהאלטער, איך ווייז די מאמענט, ס'דא איינער וואס געבט מוסר, ס'דא איינער וואס געבט צדקה, מענטשן וואס געבן הכנסת אורחים, מענטשן געבן עסן, מענטשן געבן שיעורים, מענטשן געבן די אלע זאכן, איך, מיר דארף מען נישט קוקן, יא קוקן, ס'הייסט די מאמענט, ס'הייסט די מאמענט, basically איך ווייז די מאמענט ווי איך בין, צו מענטשן קוקן עס יא, צו מענטשן קוקן עס נישט, אלי תן פאר. דו ווייסט ווען איך טרעף דיך אלי? א clip, געגאנגען, let's go. היינט פרעג איך, פרעג מענטשן, איך בין אמאל מענטש, איך בין אמאל נישט געווען, איך האב נישט געוואוסט צו רעדן צו מענטשן, מענטשן ווילן נישט זיין אויף די clips, אדער מענטשן האבן נישט, איך האב נישט, און so היינט גיי איך צו, ווילסט יא זיין? אמאל פרעג איך נישט, אמאל פרעג איך. That's very nice of you by the way. איך פרעג אויב מענטשן ווילן יא זיין, אמאל איך try. כ'האב געמיינט אמאל, איך האב געהערט עפעס אמאל אז פלעגסט ארויפלייגן און אראפצונעמען האט געקאסט $500. כ'האב געבעטן מענטשן געלט, כ'האב געמיינט עס איז א. ס'לייגט, ווען דו צאלסט, אלי, ווען דו לייגסט, דו האסט א אינגל אין מוסדות, יא? קענסט אריינלייגן א אינגל פאר free אין חדר? ניין. מ'שיקט אהיים, דו קענסט נישט אליין. היינט פרעגסטו, I guess it changed. יא, איך פרעג, אויך אין איז דא מחותנים וואס זאגן מיר בעטן לייג נישט קיין clips, לייג איך נישט, און מחותנים וואס. אה, וואס איז מיט די, דאס איז אביסל א controversial question אפשר, but וואס, דו walk סט אריין צו חתונות, פאר דיך נישט קיין חילוק מענער זייט פרויען זייט, דו just walk סט אריין? וואס הייסט, מ'קומט פלעגט call ן אויף מיר שומרים, מ'האט גע call ט שומרים אויף מיר, אז דו האסט זיך איינגעכאפט clips מיט קעפעס שומרים די קענען גארנישט טון. פארוואס טאקע טוסטו עס? So איך גיי אריין ווען איך קען, ניין, ס'איז nice, איך גיי אריין, אבער צו ווייזן פאר מיין ווייב אין פלארידע וואס עס טוט זיך, מענטשן איז דא, ווער וויל נישט שיפן ווייזן פון די מענער, מען דארף דאך ווייזן די פרויען אויך, יא? Right. יא, ס'איז דא די ווידיאוס ווי מען זעט א גאנצע ציבור און דו שטייסט אויף א בענקל. ווייל איך וויל כאפן די, דו ווילסט highlight ן די מאמענט. ניין, איך דארף שיקן פאר איינעם די ווידיאו, איינמאל געווען א ווידיאו, איינמאל באצאלט, I guess איינמאל באצאלט זיך, איך האב געזעצט מיך אראפ ביי א טיש, ניין דארט האב איך איינמאל האב איך געשמועסט, איינמאל האב איך געכאפט פארוואס שטיי איך דארטן, ס'איז געווען איינמאל אה, ס'איז געווען איינמאל א כלה האט זיך גערייצט מיט מיר, מיין חבר'ס טאכטער האט זיך גערייצט מיט מיר, איך גיי נישט אנקומען צו די חתונה. האסט אים געוויזן, דו ביסט אנגעקומען. זי איז אריינגעקומען טאנצן מיט איר מאמע, איך האב מיך אויפגעשטעלט אויפן בענקל דארטן אלע דאס. ס'איז צוויי מאל אזעלכע זאכן אלע. איך האב מיך אזוי גערייצט, אה דער חיים גייט anyways נישט אנקומען, ווייל וועגן דאס. סוף אויף די בענקל אלע, זי זאל מאכן sure זי זעט, מ'האט זיך צעלאכט אלע, איך האב אויך געלאכט. But people love you, and by the way, and I feel like סיי מענער סיי פרויען they just appreciate your content, they find you to be a funny guy, why do you think they feel drawn to you? איך קען ווען איך walk אראפ Lee Avenue אדער walk 13th Avenue, איך קען זען ווען איינער פארלאכט זיך ווייס איך אז זיי האבן אמאל געזאגט, But that's a good feeling אז ווען דו walk סט אויפן גאס just you're making somebody's day. זיי צעלאכן זיך, איך האב זייער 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 אסאך, און זיי צעלאכן זיך און ס'איז somehow, איך האב עס נישט געטראכט צו גיין אזוי וועגן, דו זאגסט מענטשן. וואס האב איך געוואלט זאגען? יא, באמת איז עס א גוטע feeling. און די זאך אריין ביי פרויען איז סתם צו ווייזן פאר מענטשן, סתם ווייזן אזוי ווי, פון די פרויען זייט אויך אביסל. טויזענטער פרויען וואס קוקן status, טויזענטער פרויען, זיי האבן ליב צו זען פון די מענער פרויען זייט, פרויען האבן צו זען, ווייסט ס'איז דא א style ביי די מיידלעך צו באקומען למשל פון די כלה די פנים פון, אזוי ווי בחורים ליבן צו זען די שטריימל, וויל מען זען די makeup און די שייטל. היינט מיט א וועלט פון social media איז דאך שוין אלעס אינדערויסן דארט anyway. יא ס'פארט אלעס פארט דאס, so. So איך לייג ארויף פון anything, פון די קליידער סתם, ווייסט איך מיין מענטשן האבן ליב צו זען א קלייד, ווייל די פרויען זעט נישט אויס אלע קליידער די זעלבע זאך, so מענטשן love ן דאס. Nice. אסאך מאל איז דא א מענטש זאגט מיך הערסט אז ווייסט איך געזען די ווידיאס האט מיך דערמאנט צו גיין צו די חתונה. ווייל א מחותן שיקט נישט invitation נאכאמאל בשעת די חתונה, א מענטש ער האט געשיקט די invitation א טאג פארדעם, איך האב פארגעסן, איך walk אריין, איך זאג נישט וואס, איך געב א לייג ארויף ווייסט אזוי ווי אה איך בין דא, מזל טוב, גוטן טאג אידיש קינדערלעך ווייסט, דאס, איך געדענק שוין נישט וואס איך זאג, וואס קומט ארויס פון מויל? וואס ס'קומט ארויס פון מויל? די מענטשן זאגן איך, גייט מיך אבער, דאס מיך דערמאנט איך בין שוין געווען אינדערהיים, איך בין שוין געווען אינדערהיים. So דו מאכסט דיין אייגענע schedule אדער דו just decide סט ווי דו גייסט גיין וועלכע נאכט? Take it by the fly, די מאמענט, און דורכן טאג א average. I go with the flow, whatever ס'איז דאס. און דורכן טאג, so ביינאכט גייסטו צו שמחות אדער restaurants, דורכן טאג האסטו א routine, חוץ פון exercise ן אינדערפרי ווען דו שטייסט אויף? און יעדן טאג עפעס אנדערש, סאך דא מענטשן וואס בעטן מ'זאל זאל מיך drive ן, by the way טאמער איינער דארף א driver, call מיך אמאל, דארף דארפסט א driver, ביי די hour. דו ביסט א driver? יא, טאמער מענטשן drive ן מיך מיט זיין קאר, נישט מיין, איך האב נישט קיין קאר. כ'פלעג אמאל, כ'פלעג אמאל drive ן buses אויכעט, charter buses. כ'מאך אבער היינט געלט, מער געלט אין די מוסדות. How's, יא, how's it to drive a bus? נישט גערעגט, דארפסט האבן 10 אויגן, 10, 15 אויגן. דו קענסט drive ן א באס אזוי ווי דו drive סט א two wheeler, יא? So, לאמיר צוריק גיין צו דיין story א second. So, דיין ערשטע דזשאב נאך ישיבה איז געווען א באס? This is going back then? ניין, איך האב געארבעט, די ערשטע דזשאב האב איך געארבעט ביי, קענסט, ס'איז געווען עפעס א מייסטער פרואוו, איך בין געווען א בחור, איך האב נישט געוואלט ארבעטן, איך האב נישט געוואלט ארבעטן אפן, און איך האב געזען נאך א וואך צייט איך קום אן צו מענטשן אהיים, איך האב געוואלט, איך בין נאך געגאנגען מיט די חדר, so איך בין נאך א וואך צייט זאג איך אים איך קען נישט דא ארבעטן, איך זאג קודם ניין מ'גייט אין הייזער קיינער נישט דארט און דאס, איך האב מיך מורא'דיג געשעמט, יא, יא, ביסט א בחור און מ'זעט דו קומסט ארבעטן. יא. So וועלכע דזשאב? פארוואס זאל איך פארשידענע טון, ווי ס'גייט היינט מ'קען נישט ווערן, טאמער א בחור איז היינט א בחור וועט מען זאגן אז טאמער מיט מיר אויף א picture קען מען נישט ווערן א חתן, יא? פרעג איך די קשיא, טאמער ער קען נישט ווערן א picture, וואס האט מען זיך דארט גע'גט? האלא, אזוי גייט די joke, ווייסט אז מיט מיך אויף picture קען מען, וואס איינער וואס קען נישט ווערן א picture מיט מיר, מען האט זיך גע'גט דארטן. לאז איך פאר א צווייטעס מאל די תירוץ, האלא, פארוואס? But אין די, so כ'האב מיך געשעמט, אוועק געגאנגען פון דארט און געגאנגען ארבעטן פאר עפעס א טירן קאמפאני, און געגאנגען פאר איינעם וואגסנער, איינער מיט יואלי גריפעלד, עפעס א דזשאב פאר 3 דא אין מעספעד. פארקויף פאר medic, פארקויף פאר nursing homes, nursing homes איז נאכנישט געווען אזוי פאפולער. Oh wow. ס'איז דעמאלטס, עס וואר ער געווען די איינציגסטע וואס פארקויפט סחורה פאר nursing homes. האסט געארבעט פאר אים? יא, געארבעט פאר אים, ער פארקויפט paper goods, און ער, יעצט זענען היינט נאך אינגעלייט און ער פארקויפט פאר nursing homes, מאכט זייער אסאך געלט דערפון. און צום סוף בין איך געגאנגען מאכן car service, איך האב געמאכט car service אין די country פון 2006, נאך שוין קיין מלך הדרייער וואס איז שוין די אלע גרויסע די car service, איך האב אוועקגעגעבן דזשאבס יעדן, איך האב נישט אויף קיין commission, איך האב געארבעט סאך מאל 24 hours דארט. ס'איז געווען אין די car service, איך האב געטון נאר car service, איך האב געטון דא אויכעט, און דאן פלעג איך ארבעטן פאר איינעם דא, איך האב געארבעט פאר איינעם דא, קענסט די owner פון קאנטינענטל? יא. איך האב געארבעט פאר זיי א גאנצן טאג, פון די הירש, די הירש משפחה, יענקי הירש מיט שעווי, איך האב געארבעט פאר זיי 12, 13, 14 יאר, אסאך פלעג איך נישט אנקומען, איך האב געזאגט איך פיל נישט גוט. יא. נו, איך מוז עפענען מוסדות. Right. So. So you saying this is like your retirement, האסט יעצט מוסדות. ניין, איך גיי נישט קיינמאל נישט retire ן. דו לעבסט א לעבן. ניין, I mean דאס איז retirement, דו ארבעטסט נישט קיין דזשאב, but you get paid for your presence. יא. You can make a few thousand dollars just living being you per day. So מענטשן זאגן פארוואס איך גיי נישט צו די next level, זאג איך דאס איז שוין די נעקסטע step. וואס איז די נעקסטע, וואס וואלט געווען די next level? איך האב אסאך מאל מענטשן call ן מיך אריין, אפשר איינער call ט מיך אמאל, I'm making movies דא דארטן, ענטפער אים אפילו נישט, איך בין נישט קיין movie maker. דו ווילסט נישט זיין, יא, האסט מיר געזאגט, מענטשן האבן דיך געוואלט אריינלייגן. איך גיי נישט רעדן אין פארוואס טאקע נישט, by the way? ניין, איך בין נישט אין די line, קענסט מיך נישט, מ'קען מיך נישט רופן אין די, איך בין, איך מיין אז אונז זעמיר רעגולער מענטשן ווי דו, איך זאג אלעמאל, אונז זעמיר אלע celebrities פארן אייבערשטן, איך מאך אביסל ווידיאוס אין וויליאמסבורג, איך גיי נישט ארויס פון וויליאמסבורג, בארא פארק, מאנסי, מאנרא, אויב זאך מענטשן רופן מיך ארץ ישראל, לאנדאן, דאס, יא קום, זאג איך אוודאי sure, איך גיי קיינמאל נישט אזוי. Right, דו ביסט דא, דא ביסטו comfortable, דו האסט דיין הויז, דיינע מענטשן. איך בין 45, איך בין 45, יא, איך פריי מיך וואס עלטער איך ווער, האלא. פארוואס? כ'ווייס נישט. אה, סתם, איך בין דאס. איך בין גוט ווי איך בין. ווען איך בין געווען יונג פלעג איך ארומלויפן, פליען, ארומפארן, קומען, גיין, איך פלעג אסאך אוועקפליען, יונגע, ווייל travel ן איז איין fun, ס'איז אסאך מאל מ'זיצט אויפן פליגער, delays, און מ'האט נישט די זעלבע comfortability ווי אינדערהיים. Right. אלי, דו פארסט אויך נישט קיין סאך אוועק זעה איך. So, אדערווייל נישט. איך, ווען איך געווען אין ישיבה בין איך געפארן, איך האב געלערנט אין ארץ ישראל, און דעמאלטס האב איך גע travel ט צו Europe, און פוילן, אוקריינע, מיט די אלע פלעצער. Lately I haven't been traveling a lot. כ'בין געפארן אביסל אין די States די לעצטע פאר יאר. Road trip, זייער שיין, כ'האב עס געטון. דאס, but I didn't get to travel. אויך איך פיל ווי איך האב anxiety פון travel ען. I don't know, ס'געט מיך anxiety אז כ'וועל מיך בענקען דא אהיים. דו קענסט דאס? יא, יא, איך פארשטיי דאס. לאמיר גיין vacation ערגעץ א, רגע, so דו פארסט קיינמאל נישט אוועק? איך זוך נישט אוועק צו פארן. ווייסט אז איך פאר קיין מעקסיקא, איך פיל ווי נאך 3 שעה העל איך וועלן צוריק קומען, און די פראבלעם איז איך קען נישט גלייך צוריק קומען ווייל איך דארף גיין פאר פליגער מיט א גאנצע דאס. דא בין איך דא, I don't know, איך ווייס נישט, I have to be in a really good headspace. צו זיין אוועק צו צו אוועק פארן, למשל אויב איך גיי מיט מיין family, אדער למשל טאמער איך האב דארט אלע מיינע comfortabilities, למשל ווייסט ווי משיח וועט קומען אויפהייבן די הויז און לייגן ארץ ישראל, טאמער איינער נעמט מיין בעט קישן דאכענע מיט די אלע מענטשן וואס איך האב ליב און לייגט זיי אין פלארידע למשל. מיין קאלטע air condition למשל, יא. Exactly, וועל איך אהינגיין. האסט ליב צו שלאפן מיט air condition? א גאנץ ווינטער. איך בין געווען אין האטעלס זיבן. עפנסט נישט די window. די air condition פאר מיר די בעסטע, איך שלאף זייער גוט. וואס איז אויף 60? 66? 60, וועגן דעם קען איך שלאפן מיט נאך מענטשן אין איין room, ווייל ס'איז זייער שווער איינער וויל lower. יא, איך רעדט אמאל מיט א מענטש, געשלאפן מיט א מענטש, יענער געשלאפן א עקסטערע bedroom, טאקע געווען ביי שלומי פעדער אינדערהיים, געווען עפעס איינער סעגאל, איינער קען סעגאל? און איך קום פרייטאג, איך זע ס'איז lower, איך בין געגאנגען אינמיטן די נאכט, וואס הייסט געבן א רוק אראפ צו דאס, ער שטייט אויף next צופרי, די גאנצע, I freeze my ער האט זיך גאנץ, קענסט, דו קענסט דעם סעגאל? ניין. יא, איך קען נישט, ס'איז נישט געווען, ס'איז געווען איין unit פאר צוויי rooms. Right, איך פארשטיי. אה, ס'איז געווען א עקסטערע room, אבער ווען דו האסט אראפגערוקט פאר דיין room, איז עס אראפגעגאנגען פאר זיינס. יא, איז געגאנגען פאר יענעמ'ס אויך room. ס'איז געווען אייז קאלט. So איך קען נאר שלאפן אין קאלטע, so וועגן דעם איז, איך פרעג אלעמאל פאר איך פאר אוועק, ס'איז דא קאלטע air condition? איך מוז האבן קאלטע air condition. איך בין געווען אמאל אין מאראקא, זיי האבן געטרייבט, אנגעקומען איז שוין קיין air condition דארטן עטוואס. How was Morocco? האסט עס ליב געהאט? ס'דאך שוין דעמאלטס די, יעצט פארט דער עולם צו עפעס א רבי דארטן, ניין? ס'איז דא איינער, מ'האט געטראפן א רבי. בן זכאי, איך קען נישט, כ'ווייס נישט פונקטליך די נאמען, וואס איז די נאמען? עמרם בן דתא, ווען ס'נאך ווען איך בין געגאנגען 8 יאר צוריק, ס'איז נישט געווען, איך בין נישט געפארן, איך בין געפארן סתם געגאנגען קוקן די לאנד. גוטע clubs דארטן אלע. גוטע clubs. דו enjoy סט party ן אויך, talk about that a little bit. איך פלעג אמאל גיין אסאך אין די clubs אלע. איך פלעג אסאך גיין אין די clubs back in the days. So ס'איז אויסגעוואקסן, ס'איז אויסגעוואקסן, זאכן וואקסן אויס. וואס? Like you don't enjoy it anymore? ניין, ווייל, אה, יא, ס'איז אויסגעוואקסן, ס'וואקסט אויס וואס וואס. ס'איז דא היינט די יונגע בחורים גייען צו festivals היינט, ווייסטו? יא. מען קען סתם אן ווערטער, music, און מען טאנצט אריין. און מען טאנצט אריין פאר שעה, פארשטייט זיך מען מוז אייננעמען. ס'איז דא זייער אסאך אידישע festivals by the way. אידישע parties, אידישע festivals. יא, מענטשן אידישע און דאס. היינט איז שוין יעדע חתונה. מען מוז נעמען סחורה, מען קען נישט טאנצן דארט אן. אזוי הער איך. אכט ניין שעה, מענטשן טאנצן 10 שעה אין א צי. איך האב געהאט א חבר וואס האט מיר געזאגט, ער איז געגאנגען צו די ערשטע מאל צו א festival, ער האט געמיינט אז די מער זאכן וואס ער נעמט, די בעסער וועט עס אים גיין. So ער האט גענומען weed מיט דאס, ער האט געמישט, ער האט געמאכט א cocktail, און ס'איז אים געגאנגען זייער south. So מ'קען מ'קען נישט מישן, ניין? מ'קען נישט מישן, און ניין, ווייל ס'קען די music געווען זייער הויעך, איך האב אמאל געהאט, איך בין געווען הויעך, איך בין אריינגעקומען דא, מ'האט געמאכט עפעס א דא, אוי ווייסט ווי אוהב שלום איז דארט ביי KW דא? דארט געווען עפעס א ליזענסקע סעודה, דארט עפעס א יארצייט סעודה, מענדי גאלד האט געמאכט עפעס דארט, איך ווייס נישט, מענדי, א צדיק מענדי. יא, מענדי איז next level, איך בין געגאנגען מיט יענקי שמעון, יענקי שמעון בין איך געגאנגען מיט יענקי שמעון, יענקי שמעון האט געזאגט איך קען, איך וועל מוזן נעמען א טעקסי, ווייל איך האב געהאט סחורה אויף מיך, יענקי שמעון גייט אהין, ווייל ער געבט מיר א טעקסי, איך בין געפארן מיט די טעקסי, און איך קום דארט אן, די music געווען זייער זייער הויך, איך בין ממש טויב געווארן, איך האב נישט געפילט, so אמאל קען זיין דער מענטש איז געגאנגען south, ווייל ער איז צוגעוואוינט צו זיין comfortability, נאכאמאל, ער איז צוגעוואוינט צו זיין comfortability, למשל ס'דא א group פון אינגעלייט וואס זענען smoke ן, די פינף אינגעלייט זענען smoke ן weed, ער האט קיינמאל נישט smoke ן מיט יענעם אדער מיט יענעם, ער האט נאר smoke ן מיט דעם ווייל מיט דעם איז ער comfortable. און נאכדעם איז דא מענטשן צוויי שותפים מאכן ביזנעס, אז נאר ווען ער מאכט דעם מאכט ער ביזנעס, ער איז נישט געגאנגען צו א צווייטן. איז די זעלבע זאך איז מיט איך קען נישט גיין אין צו festivals און טון דאס ווייל איך בין געווארן צוגעוואוינט צו זיין אליינס אין די space. So איך בין נישט קיין פ. זיין אליינס. אליינס, יא. איך בין נישט אין די, אזוי ווי דו האסט דאך דיין זאך וואס דו טוסט. אזוי ווי דו האסט ליב דיין בעט דיין דאס. די law איז אויך, ווער זאגט אמאל איז יא גוט אמאל נישט, איך ווייס נישט, ווייל אזוי בין איך געווארן introduced. But די festivals, איך זע, איך ווייס אינגעלייט וואס גייען, ס'איז next level. שטייען טויזענטער טויזענטער מענטשן און טאנצן דארט. פאר שעה. In general, איך וויל זאגן, איך feel ווי דו ביסט זייער connected צו כלל ישראל, in some way you address כלל ישראל, you speak to כלל ישראל, you see כלל ישראל. איך סתם א shout out צו כלל ישראל, איך האלט אז we're in a good generation, איך האלט אז that we're in a very healthy generation, האסט פריער גערעדט אז דו accept סט יעדע מענטש, איך feel ווי דאס איז די כלל ישראל וואס מען האט יעצט, people don't judge, they don't question. איך ווייס נישט, איך וואלט געקענט לעבן אין א אנדערע דור, איך ווייס נישט, but איך respect די גאנצע. פון טרעפן מענטשן יעדן טאג, do you feel that way? איך בין stuck דא ווי יעדער איז stuck דא, איך זאג איין זאך אלע, טאמער איז דא א זאך, דאס שלעפ, מען גייט שלעפען טאג שלעפען צו ארויס פון דא אלע. Proud צו לעבן, ערליך האט די זכי', זאג איך אלע, איך האב עס אויך געהערט פון יענעם, איך האב די זכי' צו לעבן מיט דיר אין איין דור, זכי' צו לעבן מיט דיר אין איין, איך האב עס געהערט פון איינעם האב איך עס גע copy paste אלע, ס'הייסט איך האב עס, אזוי ווי יענער זאגט א certain ווארט למשל קאך פון די פיקל, so יעדער זאגט, איך האב נישט געמאכט קיין ווידעא וועגן דעם, יעדער האט געטון דארף איך עס נישט טון אלע. ווען יעדער רעדט פון עפעס א זאך, למשל ס'איז דא אסאך מאל אויף WhatsApp יא, עס איז מיך קיינמאל נישט יענער אריינרעדן, איך האב נישט ליב צו געבן קיין דעות, עס איז דא מענטשן וואס טוען דאס, און מענטשן האבן ליב צו געבן זייער מיינונג, עס איז דא מענטשן גוטע רעדנערס, מענטשן, עס איז דא מענטשן וואס, מענטשן זאגן, איך זע אלעמאל, איך האלט אלעס מיט, איך האב קיינמאל נישט. איך האב אסאך מאל אזוי געזאגט, איך האב געזען א זאך, וואלט איך קיינמאל נישט זאגן אז יענע. ווייל דעמאלטס זאגט מיך, מענטשן זאגן מיך, אה, ווייסט אז, איך האב עס געמיינט, איך וועל נישט זאגן פאר יענעם, דעמאלטס זאגט מען נישט, ווייסט וואס איך מיין. But איך בין, ווען עפעס א trend, למשל יעצט ביי לייף טור, יא? איך קען זיי נישט העלפן דארטן, איך קען זיי נישט העלפן דארטן, so איך קען נישט געבן קיין מיינונג. אזוי ווי איינער, איך האב קיינמאל נישט פרעגן ווען איינער, ווען איינער, ווען האסטו חתונה? ווייסט פארוואס? ווייל איך קען אים נישט העלפן צו, ווייסט, געלט, מיט געלט זאכן, אזוי ווי איינער האט cancer, איך קען אים קיינמאל נישט פרעגן וויאזוי ער פילט, ווייל איך קען אים נישט העלפן, ווייסט? So איך בין אזא מין מענטש וואס אזוי ווי איך האב מיך מיינע certain ווערטער וואס דאס. So דעמאלטס ביי די עס איז, איך האב געזאגט דעם דער וועלט, איך האב מיך אויסגעזען פון יענעם, איך האב די זכי' צו לעבן אין איין דארט, ווייס אויך נישט וואס. און ס'איז א גוט ווארט. 10-4. ס'איז אנדערע, אין די וועלט פון, וויאזוי הייסט עס? פון wherever אין די ווי מען לעבט היינט האלא, 10-4 אלי, אזוי ווי דו זאגסט האלא, מען דארף לעבן positive, איך זע דיין אויף דאס, דו ביסט next level אלי, 10-4, ס'איז דא, איך ווייס פונקטליך וואס דו רעדסט האלא, but I'm sure. די reason פארוואס איך זאג כלל ישראל rockט איז because איך לייג ארויס content, און איך זעה אז רוב מאל וואס איך post, נישט קיין חילוק וואס איך post, מענטשן love ען עס, און מענטשן פרעגן מיר, what, דו באקומסט גארנישט קיין negative feedback? זאג איך ניין, איך באקום גארנישט קיין negative feedback, barely. אמאל עפעס א קליינע מענטש האט א comment אן דאס, but people, they don't judge. מ'בלאקט עס ארויס, יא, מענטשן love ן, מענטשן love ן עס. זיי ווילן הערן, זיי ווילן זיין real, זיי ווילן זיין entertained. אויך וואס איך קען טון, איך מיין אביסל אויך וואס דו טוסט, פארוואס דו קענסט עס טון איז, אויך איז, איך האב נישט קיין, איך בין נישט חתונה געהאט, איך האב נישט קיין קינדער אין די מוסדות. So דו קענסט טון. ביסט קיינמאל נישט געווען חתונה געהאט? איך בין געווען חתונה געהאט איינמאל פאר 2 שעה. אה okay. יא, they say before you get a wife get a life, האלא. You wanna get married by the way? Like eventually whatever? כ'האב געדארפט אראפ האלא, איך קען מיך נישט ליבער צו צו קיינעם. Okay, אה okay. 10-4. איך וויל, but טאמער זי האט חתונה זי קען ווייטער וואוינען ביי איר מאמע, האלא. זי קען אויפציען די baby, זי קען אויפציען די קינדער, האלא. But עס איז, האסט חתונה מוז וואוינען, מ'דארף וואוינען מיט די. דיין גאנצע schedule, you like to be alone. דאס וואס געשען, דאס געשען ווען מ'האט חתונה, מ'דארף זיך commit ן צו נאך א מענטש, און מ'מוז וואוינען מיט איר, מ'מוז וואוינען מיט איר, וויאזוי הייסט עס דארט, מ'וויל גיין מיט חברים, מ'וויל צו, ווייס איך מיין, but מ'האט חתונה געהאט. יא. וויאזוי הייסט עס דארט? ס'איז געווען א גוטע קשיא, איך וויל חתונה האבן. כ'האב נישט געענטפערט, כ'האב נישט געענטפערט. קענסט זאגן maybe, one day. ניין, דא האב איך דיר נישט געענטפערט אלי, איך קען דיר נישט ענטפערן, כ'ווייס נישט. אם ירצה השם. א שידוך, געלט און א בארד זענען באשערט, יא? יא. שידוך, געלט און א בארד זענען באשערט. די באשערטע. און א בארד? און א בארד זענען באשערט. א בארד, אה באשערטע. באשערטע, די באשערטע אם ירצה השם. You got me there for a second. Okay, so before we wrap this up, כ'האב געברענגט דא אפאר members, people that are subscribed to the channel, איך האב געהאלטן ווארט. און I'm curious אויב ענק האבן any question וואס איך קען דא אריינווארפן וואס איך האב אויסגעלאזט. איך האב ליב צו פרעגן ווען א מענטש watch ט די פאדקעסט וויל איך אז any question וואס ער האט אמאל געהאט פאר דיך יואלי זאל ווערן געפרעגט. Like אונז האבן discussed דא זייער אסאך זאכן about you. איז דא עפעס מ'האט אויסגעלאזט? האסט עפעס א question? ניין? No questions? By the way מיט אים יא, א מעשה מיט אים, האלא, ער איז געווען א subscriber, איך פאר איין טאג אויפן באס, ער מאכט אויס אסאך דורך די פאדקעסט, איך קען אים נישט, איך האב ארויסגעדרייווט שלומי פעדער, איך האב געשלאפן ביי שלומי פעדער. אה, מיט אים די subscriber, okay okay. יא, איך שלאף, איך האב מיך, ער זאגט מיר דו געדענקסט מיך? זאג איך אים ניין, ער דערמאנט מיך, געווען אין א קעמפ, געווען א בחור, זיי האבן געקומען פון קעמפ, איך האב ארויסגעדרייווט שלומי פעדער דאנערשטאג נאכט, איך בין געשלאפן ביי שלומי פעדער, און איך פלעג נעמען די באס, שלומי פעדער גייט אין וועיווערלי גארדענס, און איך שלאף, איך גיי שלאפן, איך walk צו די, דארטן ביי די פיאלקעס פיצא ביי די bakery דארטן, און איך נעם עפעס אזויווי א cheese נישט א donut, דאס א גאנצע הין און הער, איך האב אביסל עקסטער, כ'ווייס נישט וואס, און ער טאקע, ער איז, איך פרעג ביסט הונגעריג? זאגט ער, כ'בין אזוי הונגעריג, כ'האב גארנישט געגעסן, איך געב אים דארט די cheese, איך מחיה, דאס איז ווי געגעסן א כזית מצה, אזוי האט ער געגעסן אלע. דאס איז, to me this is the biggest shock that, נישט שאק, דאס איז די ערשטע מאל וואס איך געפין אויס that you really enjoy and love to be kind, like דאס איז א זאך, כ'האב דיך געפרעגט like what's something that nobody knows about חיימ'ל, and you told me that you're very kind, דו האסט ליב צו געבן פאר יעדעם, זיין nice יעדעם, you respect everybody, people don't know that about you, מ'זעט דיך נאר status, ווידיאוס, דו ביסט די funny guy, but you're also kind, I don't know how did that get to you by the way. So, כ'האב געמאכט א ceasefire, איך ווייס נישט וואס צו ענטפערן אלי יעצט אזא זאך, ס'איז כ'האב אפגעמאכט אז ווען מ'איז אין די social media, ווען איך בין אנגעקומען אין social media, ווען קיינער האט עס נישט געטון, ממש אפילו נישט אין די גוי'שע וועלט, קיינער האט נישט געטון, האב איך געטראכט, אלעמאל זיין ווייסט אזוי ווי זיין, אזוי ווי אויף די ווידיאוס, ווייסט איך מאך די ווידיאוס, ס'זאל אויסזען גוט, ווייסט, אויב ס'זאל אויסזען גוט אויף די ווידיאו, 10-4. מתוך שלא לשמה בא לשמה, you started doing it. 10-4 איז אויך איינע פון דיינע unique ווערטער, by the way. 10-4, וואס קומט, וויאזוי קומט די ווארט, וואס איז געווען די 10-4? די 10-4 אין הצלה רעדיא, ווען איינער זאגט איך האב acknowledged דיך, איך האב געהערט, ער מיינט איך האב געהערט. איך דארף נישט יענער זאל מיך ענטפערן אפילו, איך ענטפער מיך אליינס אזוי ווי איך, יענער גייט מיך יא ענטפערן, ס'איז נישט, ס'איז אסאך מאל זאל איך א voice note פאר איינעם און איך זאג אים, אזוי ווי 10-4, האסט מיך יא געענטפערט, נישט געענטפערט, אזוי אין די 10-4, דארט קומט די 10-4. חיים, רעדסט אביסל וועגן דיין style. וועגן וואס? אה, אונז האבן גערעדט פון דעם, די style וויאזוי דו טוסט דיך אן. די טעג אדער פון אמאל? יעצט, די לוקוטאן די רויטע שיך. די רויטע שיך איז געמאכט custom special? ניין, so איך גיי אריין דא אויף Lee Avenue, אויף Lee Avenue, און איך שנאר אלעמאל די שיך, ווייסט פון ווי? ס'איז אלטע לעדערנע שיך פון 20 יאר צוריק, דאס איז אלטע. ווי האסטו געטראפן א רויטע bottom? So די רויטע, ניין, so די רויטע bottom איז אזוי, so איך לייג צו א עקסטערע שטיקל לעדער, ס'זאל נישט זיין. אה, דו לייגסט זיך עס אליינס צו? אליינס צו, און איך לייג צו די רויטע שטיקל מיט די אייזערנע tabs. So איך לייג דאס צו, איך האב אלטע לעדערנע שיך וואס איך באקום פון די פייוול אדער פון איצקאוויטש דארט אין בנציון איצקאוויטש, און איך לייג דאס צו. די style קומט random, איך שטיי קיינמאל נישט ביי די שפיגל, איך וואס איך זע איך טוה עס אן, און די compliments, אז טאמער שטיי איך צו נאנט ביים שפיגל, וועל איך באקומען די קאמפלימענטס. א קאפל האסטו א גרויסע קאפל אבער? יא, איך האב ליב גרויס אלעס. ס'איז באקוועמער? גרויס, ניין, איך האב ליב אלעס. גרויסע קליידער. גרויסע קליידער. ציצית. ווי קומט דאס? אין די hipster וועלט, אז טאמער גייט מיט די לאנגע coat, זייער זייער לאנגע קליידער, די לאנגע. ווייל זייער אסאך גוים recognize you and they like you, no? יא, פון די, אין די. פון ווי קענען זיך גוים? פון social media? פון די Instagram? פון Instagram. Right. So ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס ליב, איך מיין אז ס'איז דא מענטשן, איך קען נישט די conversation דארט, but די מענטשן וואס זאגן איינער זאגט, איך ווייס נישט, איך ליג נישט אליין חילול השם, קידוש השם, ביי מיר איז אלעס נישט דא די זאכן. איך האב נישט קיין, ס'איז דא מענטשן ליגן, ס'איז דא מענטשן ליגן אין יצר הרע, עין הרע, איך ליג נישט אין די line, האלא. רעד, רעד. איך respect אבער די מענטשן וואס ליגן, און ס'איז מענטשן וואס גלייבן אין די מינע זאכן. איך זאג אלעמאל, די חילול השם איז אזוי גרויס קענסט נישט אויסלערנען, ס'איז נישט ווערט. אה, איך האב דאס צום גלייבן, ביי מיר איז נישטא קיין חילול השם, איך גלייב נישט אין די זאכן. Very nice. So, ס'איז דא מענטשן אסאך מאל וואס שטעלן זיך אפ און זיי גייען take a picture. ס'דא איינער דא אין Crown Heights, עפעס א גוי, א מענטש, א מענטש, און ער call ט מיך אסאך מאל, מיר גייען קומען צו Crown Heights און דיך meet ן און כאפן pictures. But איך זאג אים אלעמאל איך בין busy, איך drive האלא. איך גיי וואו איך גיי, איך מיין אז איך וועל אים טרעפן וועל איך כאפן א ווידיאו מיט אים, ווייסט וואס איך מיין? אדער אז ער שיקט א quick pay. ניין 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 יא okay ווייסט וואס יא אלי ניין but אסאך מאל אזוי ווי ער מאכט מיך פאר אזא אפגאט ער מאכט מיך פאר א גאנצע דעיט איך בין נישט קיין משיח איך בין נישט קיין נחמן איך מיין אזוי ווי מענטשן זאגן מיר מענטשן זאגן מיר זיי ווילן עפענען א designing פירמע אזוי ווי מיט א נאמען איך לאז זיי נישט ווייסט פארוואס ווייל דו מאכסט מיר אזוי ווי איך בין נישט קיין אפגאט איך בין א רעגולער מענטש ווי. Pretty much final question, ווילסט שוין גיין? ניין, איך בין, דו ביסט גוטע company אלי, דו ביסט גוטע קאמפאני. אה, שכוח. איך האב גאנץ פארגעסן איך שמועס דא מיט אלי וועבער. איך try עס צו האלטן usually צו א שעה, but מ'קען ווייטער גיין. Okay, נאך 5 מינוט. יא, נאך 5 מינוט. ווייל מאטי יאגט זיך. I wanna know וואס דו טוסט, I feel like you've been through a lot in life, און ביסט נישט יונג, איך האב געמיינט ביסט יונגער by the way, you look like you're 30 אדער 33 האב איך געטראכט, you said 45, that's a lot. And you've clearly shared, איך פיל 25, די exercise, די exercise. You've clearly shared about ups and downs וואס דו האסט געהאט און seasons און זאכן, how do you pick yourself up? Like וואס טוסטו if you're feeling really down, what gets you up the next day? Cross איבער די גאס. אמת'דיג, איך געב א זאך, איך בין נישט אין א גוטע mood, איך וועל עפעס טון, איך וועל עפעס, איך בין נישט, איך מיין, ס'וואקסט נישט קיין גאלד דא, ס'וואקסט נישט קיין roses אויף מיך. איך בין פונקט אזוי ווי יעדער איינער, so וואס איך טו איז, איך וועל something טון אז איך זאל פארגעסן פון די, ס'איז זייער שווער, איך ווייס נישט וויאזוי. דו call סט אמאל א friend זיך אויסרעדן? ניין, איך טו נישט דאס. Like do you have a bad day? אדער אלע, יעדן טאג איז לעבעדיג און happy און דאס? ס'איז דא, but איך ווייז קיינמאל נישט ארויס. Because you shut it down? Shut it, so איך call, איך וועל call ן, so וואס איך טו איז איך וועל עפעס טון, איך וועל smoke ן א ציגאר, איך וועל דאס, און לאז, זייער אסאך מאל לאז איך נישט אריינקומען צו מיך, און נאכאמאל, איך האב געזאגט איך block עס ארויס. You block it out. איך block ארויס, איך ווייס פונקטליך, אונז קען מען ווערן, זענען א human body, so א מענטש קען ווערן א דאס. אויך So then why do you block it in אויב ס'קען ווערן א דאס? ווייל איך לאז נישט אריינקומען מיך. דו לאזט נישט אריינקומען בכלל? די גאנצע, יא. I thought you said like דו האלטסט עס אריין אין דיך. ניין ניין איך block עס ארויס, איך לאז נישט, טאמער איינער למשל, ס'דא מענטשן וואס אסאך מאל call ן מיך אן פאר חיזוק, יא, זאג זיי זייער שנעל call הצלה, call נישט מיך האלא. כ'האב עס געמיינט צו זאגן ווייל איך try נישט צו רעדן מיט קיין מענטשן די מין זאכן ווייל ס'קען מיך אויכעט אזוי ווי כ'האב עס איך קען ווערן אויכעט דאס, און איך ווייס פונקטליך דאס, איך האב אויכעט moments וואס איך בין אזוי ווי דאס, but איך, so I keep on going, איך קען קיינמאל נישט רעדן דערפון, איך קען קיינמאל נישט רעדן דערפון, איך קען קיינמאל נישט acknowledge ן עס, איך קען נישט, איך זאג אלעמאל אויבן באפוצט אונטן באשמוצט, איך ווייז אלעמאל איך לאך, איך קען נישט ווייזן איך וויין. ווייל מ'קען מיטשלעפן מענטשן אין די, איך קען מיטשלעפן מענטשן אזוי מיט די דעיס, ווייסט? So איך ווייז אלעמאל אזוי ווי ס'גוט. Right. אבער נישט אלעמאל איז גוט. נישט אלעמאל. So דאס פרעג איך פאר דיך אליינס. סאך מאל נישט אלעמאל, ניין, but איך מיין צו, whatever, איך just גיי מיט די flow. You have people in your life that you feel really care for you? זענען עכט דארט פאר דיר? יעדער מענטש. Not just צו מיטלאכן? וואס מיינסטו, היינטיגע איז? היינטיגע צייטן, יא. יא, מען, יא, איך האב, איך גיי צו, ס'איז דא א אינגערמאן וואס גייט צום עסן זייער שבת, זייער אסאך מאל שבת נאכמיטאג, יא. איך קען סתם אריינקלאפן, און זיין ווייב האט אלעמאל פיש, אזוי ווי יא, למשל דער מענטש, יא, anytime, איך געב אים א call, אונז קען מען אסאך מאל צוזאם שמועסן פאר 10 מינוט, איך זאג ווייל איך גיי גיין צו אים אין אפיס, ער האט געזאגט ער גייט אין דזשים, אה, ער איז געגאנגען, איינער פון די מענטשן וואס מאכן exercise, ער מאכט 2 שעה א טאג exercise, יעדן טאג אין אפיס, ער האט א trainer וואס קומט אריבער, אין זיין אפיס א שוויץ, ער האט זיך געמאכט ביי דאס, so אויך איז אזא מין מענטש, איך קען אריבערגיין סתם. So דארט פילסטו ווי דו קענסט אריינגיין, און they just really love you and respect you פאר ווער דו ביסט. Because sometimes it's hard to know, as a celebrity, דו ווייסט נישט ווער ס'איז happy דיך צו זען ווייל דו ביסט famous, און ווער ס'עכט love ט דיך. און נישט אלעמאל קען איך handle ן celebrity דאס. Right, that's what I'm saying. Handle ן. איך האלט נישט איך בין א celebrity, איך בין א regular מענטש ווי יעדער איינער. יא, but ניין, כאפסט, איך מיין, for me it's sometimes hard to know who really likes me, who is here to love me for me, and who is here to love me because איך מאך א פאדקעסט און איך בין successful און איך האב א קאמפאני. איך כאפ what I'm saying. That's why I'm asking it for you, צו דו האסט אזא מענטש, and you said yes, so that's beautiful. אסאך מאל קען איך עס נישט, ווייס נישט איך קען אסאך מאל, איך קום נישט, דו האסט שוין אמאל געהאט א חתונה, דו קומסט אריין, און ס'דא מענטשן קומען כאפן 10 מאל א picture מיט דיך? יא. ווייסט ווי איך רעד? ווייסט וואס איך מיין ביי ליטווישע? קומען אסאך מאל די בחורים צו 15 מאל, איך זאג גענוג געווען, גענוג געווען, איין picture, און איך פרעג יעדעס מאל אויך א מענטש, כאפ א picture. גראדע מיט selfies עפעס האב איך עס זייער ליב, like יעדע מאל איינער כאפט א selfie, איך ווייס פארוואס, איך בין זייער like, איך בין אזוי ווי wow, ס'פילט זייער גוט. Specifically selfies האב איך זייער ליב. און איך מיין. בעסער ווי דו קומסט רידזשענען, יא? דו קענסט די מענטשן וואס קומען און זיי הייבן אן א שמועס, דו זאגסט חיימ'ל how you doing, אדער אויב ער מיינט אז דו ביסט עפעס משוגע, דו ווייסט, like קענסט די מענטשן וואס קומען צו, חיימ'ל, how you doing, like מען מיינט דו הערסט נישט, אדער מען מיינט דו ביסט טויב, אדער like זיי מיינען, ניין איך האב עס מיט מיר אויך, they think that because I'm out there בין איך עפעס א funny מענטש, so they don't give me the respect. ס'איז נישט געווען די אלע technology, איז לעבן א part פון technology, so זיי האבן געהאט די מזבח technology, אונז האבן technology technology, ס'איז לעבן א part פון technology, און איך האב מיך ארויפגעכאפט מיטן board מיט די עולם אלע. און אסאך מאל קען איך זען וואס דו זאגסט, יא sure, איך קען אסאך מאל זען מענטשן, אה ער איז דא, מענטש איז דאס, מענטש איז דאס, איך בין פריער געווען א היט store, און ער דרייט זיך, איך בין געווען א היט store, איך שטיי אין די היט store, אה מ'קויפט די היט, און א אינגערמאן איז אנגעקומען און געגעבן א לויף אוועק, ער האט געזאגט מיך, איינער האט מיך געזען איז ער ארויס, איז ער אנטלאפן. איך move on. איך האב ניטאמאל געזען דעם אינגערמאן. ניין איך ווייס נישט וואס, ער איז אוועקגעלאפן, צו פארוואס, צו ער וויל נישט זיין, קען זיין, by the way, איך האב געהאט א ווידיאו פאריגע וואך פון א couple, זיי קומען ארויס פון קליינס רעסטעראנט, און יענער טוט אים, איך לייג גלייך אויף די group און אויף status. און איינער, און ער האט געזאגט אויף א אינגערמאן אז ער, איינער האט אים גע call ט פרעגן ווי ער איז, זאגט ער ער איז אויף inspection ער קען נישט אנקומען צו אים. אזעלכע ווידיאוס זאגט ער דו האסט מיר געהארגעט א דאס. So די אינגערמאן פארשטיי איך ער איז אוועקגעלאפן ווייל ער האט נישט געוואלט טרעפן. איך פארשטיי, איך האב אסאך מאל מענטשן, איך זע מענטשן אוועקגיין. דו האסט עפעס א באקאנטע line ווען דו זעסט א baby זאגסטו עס זעט אויס ווי ביידע. ביידע. דאס איז וועמענס ווארט איז דאס? דיין אייגענע? ניין, איך האב עס אויך געהערט פון אייגענע, פון וואס? ווייל אסאך קענסטו הערן. But sometimes איז טאקע אזוי. ווייל אסאך קענסטו הערן. א קינד זעט אויס ווי ביידע, sometimes נישט. ווייל אסאך מאל זאגט מען מ'זעט אויס אדער ווי די טאטע אדער ווי די מאמע. ס'איז זיכער פון ביידע. ס'איז א קאמפלימענט ווען מ'זאגט זעט אויס ווי ביידע. זיי פילן זיך ביידע גוט. That's sweet. ווער האט געהאט א baby און ער זאגט די baby זעט אויס ווי ביידע. איך קען מיך נישט דערמאנען די וואך האט איינער געהאט א baby. And he took it from you. ניין, יא, but איך האב, די ווארט האב איך אויך, רוב ווערטער וואס איך הער איז רעדט פון מענטשן אלע, פון דאס. Very nice. 10-4. Alright, איך גיי דיך שוין אויפהאלטן חיים אויך. מיכאל שניצלער, דו פלעגסט אים אסאך זעדייען, מיכאל שניצלער, יא, מיין די manager. איך האב געטראפן זיין טאכטער פאריגע וואך אין א רעסטוראנט. Special. ריקי אדער מירי? די יונגסטע טאכטער. די יונגסטע. איז מירי. מירי. Very special. כ'ווייס, יא, 10-4 געטראפן דאס. Last question, וואס ווילסטו מענטשן, obviously צענדליגע טויזענטער מענטשן גייען דאס אויסהערן, וואס ווילסטו מענטשן זאלן וויסן about you? Whether when they approach you or סתם, what do you want they should know about you? כ'האב די זכי' צו לעבן טאג אין איין דור. That's very sweet. 10-4. Alright, א final message פאר כלל ישראל? I love you אידישע קינדערלעך. אלי וועבער זאך פאר any advertisement האלא אלי. Thank you. לחיים. אלי דו ביסט די פיינע נייעס האלא. I want to thank again Piece of Cake for sponsoring this episode, and I want to thank again The Cabin for hosting us, Skinny Coated, and Little Twinkle. Twinkle. And also, חברה, since I started doing a little bit of advertisements, make sure that when you talk to these people, or when you see the owners of the companies that I mentioned, tell them that you've seen them on Eli's podcast, Eli Weber, Weber Media. Because that will help me get more sponsors and that supports the channel. So I'd really appreciate it. Also, remember to subscribe to the channel, לאז א comment, share עס מיט a friend that can enjoy. Consider subscribing to the membership because that helps us out. It supports the channel. ס'קאסט אסאך געלט צו אויפהאלטן די channel. חוץ פון דעם וואס ס'קאסט מיין time. People know I have a company, Weber Media. און ווען איך טו דאס אינמיטן טאג, קען איך נישט ארבעטן אויף מיין company. So טאקע מען קען support ן Weber Media אויך. If you have a business or you know somebody who has a business וואס קען benefit ן פון social media marketing, פון create ן cool content that will expand the brand awareness around your company and make you relevant in your field and even increase sales, reach out to me at any time. Thank you so much, כלל ישראל. Thank you, everybody. I love you. Eli, does a cigar? He smokes this? Nice.